Kurator, pengamat lan pencinta seni sané wangiang titiang. Sadurung utsawa drama gong kakawitin, ngawawanin malih titiang matur uningayang indik tata tertib utsawa drama gong wenginé mangkin. Peserta, pendamping, dan penonton wajib menjaga kebersihan, keasrian, dan kenyamanan Taman Budaya, khususnya di seputar lokasi pertunjukan, dengan tidak membuang sampah sembarangan, tidak merusak taman dan properti, serta tidak merokok, baik rokok konvensional maupun elektrik. Penonton diharapkan memberikan dukungan atau apresiasi secara tertib dengan tidak berteriak, tidak membuat kegaduhan, dan tidak mengganggu jalannya pertunjukan. Penonton hanya diperkenankan mengambil foto atau dokumentasi dari tempat masing-masing dengan posisi duduk, dengan tanpa menyalakan flash. Penonton diharapkan tidak berlalu-lalang di atas panggung, di depan pengamat seni, di area backstage, di gerbang atau pintu masuk menuju panggung yang dapat menghalangi dan mengganggu jalannya pertunjukan. Inggih, kadi asapunika tata tertib utsawa drama gong tradisi wengi mangkin. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, duaning puniki sampun galah, utsawa drama gong tradisi jagi kakawitin. Lugrayang titiang nguncarang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Ya, sama-sama, sama. Inggih, Ida dané tim kurator, pecinta lan pengamat seni sané wangiang titiang. Swasti prapta aturang titiang iriki ring kalangan Ayodya, Taman Budaya Provinsi Bali, sajeroning Pesta Kesenian Bali kaping 46, warsa 2024, sané ngambil bantang Jana Kerti, Paramaguna Wikrama, Harkat Martabat Manusia Unggul. Ring galah sané becik puniki, Ida dané pangrauh sami jagi iring titiang nyaksiang utsawa drama gong tradisi olih Duta Kabupaten Badung. Inggih, kadi asapunika maka swagata atur titiang. Selanturnyané lugrayang titiang ngénter acara puniki antuk bahasa Indonesia. Hadirin tim kurator, penonton, pencinta, dan pengamat seni yang berbahagia, pada malam ini dengan bangga akan mempersembahkan Utsawa Drama Gong Tradisi Sanggar Seni Arsa Wijaya, Banjar Anyar Kaja, Kelurahan Kerobokan, Desa Adat Kerobokan, Kecamatan Kuta Utara, sebagai Duta Kabupaten Badung. Dan sebagai bentuk apresiasi pemerintah Provinsi Bali atas partisipasi dari Sanggar Seni Arsa Wijaya Duta Kabupaten Badung dalam memeriahkan Pesta Kesenian Bali ke-46 tahun 2024, akan diserahkan piagam penghargaan oleh perwakilan Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Untuk itu, kami silakan kepada perwakilan Dinas Provinsi Bali dan kepada perwakilan sanggar untuk mengambil tempat yang telah ditentukan. Penyerahan piagam oleh perwakilan Dinas Kebudayaan Provinsi Bali kepada Sanggar Seni Arsa Wijaya Duta Kabupaten Badung. Baik, terima kasih. Kami silakan untuk kembali ke tempat. Baiklah, tim kurator, pengamat, dan pencinta seni yang berbahagia. Kami yakin Bapak Ibu sudah tidak sabar lagi ingin menyaksikan penampilan dari Duta Kabupaten Badung pada malam hari ini. Langsung saja kami panggilkan sekaa gong Sanggar Seni Arsa Wijaya untuk menempati posisi masing-masing. Baik hadirin, terimalah salam hormat dari Sekaa Gong Sanggar Seni Arsa Wijaya. Sura Dara Rasaka. Baiklah hadirin, tim kurator, penonton, pencinta seni yang berbahagia, Sanggar Seni Arsa Wijaya, Duta Kabupaten Badung akan mempersembahkan drama gong tradisi dengan judul Cihnaning Wetu. Di hutan Medui, tumbuh perjaka tampan bernama I Gusti Ngurah Kawia. Hidup bersama ayah dan kedua abdinya yang saban hari kegiatannya berburu dan memancing. Pada suatu hari, sudah dilarang oleh ayahnya untuk pergi berburu karena hari tidak baik. Namun, diam-diam dia pergi juga berburu. Setibanya di tengah hutan, ada angin topan datang dan melemparkan mereka bertiga sangat jauh, terdampar, dan kemudian mereka sampai di suatu taman yang indah milik Raja Depura. Di kerajaan Depura memiliki dua orang putri, yang sulung dari almarhum istri pertama raja bernama Diah Dibiasari, dan yang kedua putri Prami sekarang bernama Diah Raga Semara. Kedua putrinya ini menurut raja dan Prami sudah layak dijodohkan. Prami pun diam-diam sudah mengirim utusan ke kerajaan Metaum supaya Raja Putra Metaum segera meminang anaknya. Begitu juga Raja Metaum sudah sepakat. Raja Metaum pun sudah siap untuk berangkat ke Depura akan menikah. Setelah sampai di Depura, dinikahkanlah dengan Liku. Diah Dibiasari seperti biasa ke taman bersama dayang-dayangnya membawa sesajen. Setelah menghaturkan sesajen, bertemu dengan I Gusti Ngurah Kawia. Setelah perkenalan, Diah Dibiasari minta kepada I Gusti Ngurah Kawia supaya mau mengabdi menjadi abdi di Puri Depura. Dan disanggupi. I Gusti Ngurah Kawia ditugaskan merawat tetamanan dan lama-kelamaan Diah Dibiasari menaruh hati pada I Gusti Ngurah Kawia. Pada suatu hari di taman, Diah Dibiasari minta dicarikan kembang dan lanjut untuk memasang di kepalanya. Ketika itu datang permaisuri dan Patih Agung melihatnya sehingga sangat marah. Diah Dibiasari diseret oleh Prami. Patih Agung disuruh membunuh I Gusti Ngurah Kawia oleh permaisuri. Begitu hendak dibunuh, datang Patih Anom menghalangi. Perdebatan pun terjadi, Patih Anom kalah silat lidah, langsung memanggil raja. Raja pun marah. Dibalikan tugasnya Patih Anom yang diperintah raja untuk membunuh Ngurah Kawia. Patih Anom pun tidak bisa mengelak perintah raja. Ketika ditikam oleh Patih Anom, tidak terluka. Lalu Ngurah Kawia menyerahkan keris kecil untuk membunuh dirinya. Ternyata keris itu diketahui oleh Patih Anom bahwa itu pusaka Korepan. Curiga Patih Anom setelah Ngurah Kawia menyatakan keris itu diberikan oleh orang tuanya. Dilihatlah tangannya Ngurah Kawia ada tanda cakra. Maka dapat dipastikan Ngurah Kawia adalah Raja Putra Korepan. Ketika itu datang Patih Werda yang telah lama mencari Ngurah Kawia. Setelah memberi penjelasan, sepakat untuk menghadap raja. Permaisuri menyeret putri dengan Segalamakian. Datang Patih Agung lalu disuruh membunuh putri karena dianggap mencemarkan nama baik Puri Dalpura. Putri disiksa oleh Patih Agung. Ketika hendak dibunuh, datanglah Raja, Patih Anom, dan Raja Muda. Putri selamat, Patih Agung diusir. Dengan penanggung jawab Bupati Badung, Listibia Kabupaten Badung, Listibia Kecamatan Kuta Utara, Koordinator I Wayan Ardana, S.Sn., Ketua Sanggar I Putu Gede Arsa Wijaya Wardana, penulis skenario Drs. I Gusti Lanang Subamio, M.M.Pd., pembina Drs. I Gusti Lanang Subamio, M.M.Pd., I Gusti Ngurah Sumadi, S.Ag., Anak Agung Susilowati, S.Pd., A.Ud., penata tabuh I Wayan Pustaka Alit, S.Sn., pembina tabuh I Wayan Pustaka Alit, S.Sn., I Gede Putra Sena, S.Sn., M.Sn., I Made Karjata, penabuh Sanggar Seni Arsa Wijaya, dan penata kostum Awi Kostum. Baiklah hadirin penonton, pencinta dan penggemar seni yang berbahagia, inilah persembahan drama gong tradisi Cihnaning Wetu oleh Duta Kabupaten Badung. Selamat menyaksikan. Inggih. Ida dané para pamirsa sami sané wangiang titiang. Sedereng titiang wénten ngatur samatra. Ledangan titiang aturang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Mangalaning atur pangaksaman titiang. Pinaka panglantur sembah sesolahan drama gong Sanggar Seni Arsa Wijaya, Banjar Anyar Kaja, Kelurahan Kerobokan, Kecamatan Kuta Utara, Kuta, Kabupaten Tinggi. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Apting titiang rauh ring ajeng ida dané minangka gumanti wantah ngaturang panglila cita amrih sukaning idep malarapan antuk sesolahan drama gong. Ida dané sami sami. Mungguing cerita sané pacang aturang titiang ring galahé becik kadi mangkin. Mamurda Cihnaning Wetu. Cihnaning Wetu. Cihnaning Wetu punika wantah marupa ceciren sang manresti ring mercapati. Gumanti raris kauningin antuk Sang Ngatok. Menawi ta sangkaning cihna punika pacang manggihin karahajengan utawi manggihin kasangsaran. Ida dané sareng sami. Ring galah sané becik puniki, titiang kasarengin antuk makudang-kudang pragina. Pinaka Raja Putri, I Gusti Ayu Agung Arya Utama. Guru, tiang pun saja tekén bunga siki. Nanging tiang bunga siki itu, Guru. Anu jani, lantaran ayah-ayahan Guru Ratu. Sumbangan bunga warsiki di prabun tiang, Guru Ratu. Pinaka Raja Putri Agus Ardika Surya. Pinaweran titiang Ratu Dwagung sami. Nénten purun titiang nyumpangang sekar puniki ring Prabu Cokor I Déwa. Pang ten titiang lenggangin. Wénten raris anak uning. Punapiang titiang Ratu Dwagung sami. Tenaga Patih Agus Santika Yasa. Yéh, kawiya cai nyicing singan saja solah. Wani-wani nyumpangang sekar ring prabun Ida Pratu Misi. Yén kéné, sing ja buungan mati, mati cai. Inggih, inggih dané sareng. Ring galah becik puniki titiang taler kasarengin antuk sekaa gong Sanggar Seni Arsa Jaya, Banjar Anyar Taji, Kelurahan Kerobokan, Kecamatan Kuta Utara, Kuta, Kabupaten Kuta. Inggih. Asapunapi mungguing pamargin critanipun. Tunas titiang ledang ida dané nyaksiang ring wengi mangkin. Dumugi Ida Sang Hyang Parama Kawi setata asung suéca ring iraga sareng sami, prasida mangguh dirgahayu, dirgayusa. Om Awighnam Astu Tathastu Astu Swaha. Om Santi, Santi, Santi. Om. Aduh, Dol, Dol. Apa yang udah nguduh cang, Dol? Tumbén, cang. Masuk KB, masuk. Apa lagi? Masuk KB. PKB. Masuk PKB. Foto gitu, gitu. Aduh, gitu. Masuk, masuk. Siapa orang yang lantas gedé masih? Kuliah yang depan, Déwa Ratu. Demen ati, ini aja gini ngoyo. Wah, dianak, panan. Mirip udah dianak dané. Gusti Raka. Ida Wika. Ida Prajna. Widada Sayuwati. Yén alih lakar pati wimo di raga. Cai kalawan tiang idup padidi. Ngiring makadi angandané tan pénah kadi pancoran katatangkan. Mang, iraga péstés aja dados. Oh, di depan aku. Apa buin tu nyedek, kata idup ini di tengah dalan. Tetelu aja idup. Ada ya i punyan kayu. Ada ya i beburon. Ada betik cai kelawan tiang. I punyan kayu melah pada ekor mano. Apa pada ekor mano? Melah ke bayu. Lah, ya, bayu. I buron melah dwi pramana. Dwi pramana, ya. Bayu melawan sabda. Ayo. Ya, katuang cai ngedodon né madan dwi pramana, jak eka pramana. Cai lantas kelawan ngelah ané madan tri pramana. Cén madan tri pramana. Bayu, sabda, idep. Duwé cai kelawan cang. Kadi bawah dané Gusti Lingsir. Ayu manah apa ikang dadi puang. Japi duit sekala doni. Apa ikang puang utama juga ya. Sida mapitulung ring awaknya saking sengsara, kéto buatane. Apa artiné, Mbok? Yén cai kelawan icang pungkuh wadah di jelema, patutné bersyukur. Mapan ngidang nulung awak padibi ané ngedanang apa? Apa ngedanang? Ri pramana né pamekat ané madan mana cita. Pepinak teh. Sing, aku lagi sebab sing. Sing lagi sebab, apa kowe tidak kan buka jani. Do tinggal do ya buka itu. Ini di tengah kata, kesatuan. Kedis pada girang, kedis pada macana. Enak aja semua. Ada ratu saja. Boleh. Ngadan ibu cara kuat. Ada satu, Bang. Kedis kuat. Ibane ngadan. Oh, ngadan ibu ya bisa. Apa buin to kedis utama dawang iki? Ane madan kedis titiran Dewa Ratu. Kedis titir, wah, tetep kumpul. Kedis titir to. Titiran. Warung. Warung. Kedis titir apa ke warung? Kedis titir sugih to. Ya semua kedis titir sugih mau muni warung. Ke warung kan gaé nih. Oh, pulang semuanya ke warung. Kéwala ada mesti titir sing dadi ugih, sing dadi ubuh. Ada cek to. Mau munyi utang-utang. Iya, munyi. Yang munyi utang-utang kan madan titiran juga. Sing dadi ubuh to. Sing dadi ubuh. Munyi to ati. Itu munyi. Lacur ketepuk. Lacur ketepuk. Udah tahu ubuh, udah titir kita. Artinya yang mulih ya, gede suka. Cek lebar. Lebar. Tahu. Yang penting ubuh gede titir lacur ketepuk, cek ada lacur aja. Tuh, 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 tuh. Apa? Mulih tuh. Tiket tuh. Dewa Ratu, kedis itu cegek saja. Pek aja. Kulit putih kaping. Bibih parah. Aduh, tuh, aku minum. Tiket punya nih. Tik, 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 tik. Oh, kedis, kedis lastik. Kedis lastik. Lastik apa tuh? Kedis hidung. Oh, yang mau sidik lastik luh tuh. Ya, pasti luh. Oh, ada cirinya. Ulian cantik. Ulian cantik. Boleh kan bedauh kan kalau boleh. Ya, bedauh. Agak serem kan tuh. Weh, tadi udah mulai. Ada bulu nih tuh lihat tuh. Ih, sama saja bulu. Oh, ada lah bulu nih. Iya. Aku apa dong? Kedis gelati, anu aneh nih tuh. Oh, munyi nih, munyi nih, kayak. Tuk, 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 atuh, atuh. Atuh. Tadi kita muni kedis lastik. Itu muni lastik, beberapa. Oh, iya. Di tengah, di tengah. Di tengah tuh dikasih. Panak itu deh. Bunyi itu tuh. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Itu nanti ada tak, tak. Iya, minta tuh. Apa ide itu? Apa lihat nonyo? Nonyo ide. Oh. Tadi patuh, ben gede sejak sama. Aja Dewa Ratu, Dewa Ratu ngamuk, ben bisa tuh gede sana. Ya, lo tinggal ya gede. Saja, Donald. Oh. Saja. Jeroaning suara ya ini menang, menang ya menang, nyapa menang. Ulun lah menang, yo. Kawin di jagat madan dua. Dua bhinneka di jagat, sing dadi bermasalah. Oh, pedih berat tinggal. Jang lep. Mau kebear ikutnya di tanah. Oh. Nyapuh parikanan jagat, ngicalang malu. Oh. Wis sampeyan tepuk jantung. Apa? Dewa Ratu alis pinggir ari. Tepuk jantung. Pinggir ari alis. Oh, sing mang alis iki diaget tambah sing mang. Sing mang. Di dia. Sing. Di Kutai. Sing. Di Jogja. Di Jawa Tengah alis. Di Jawa Tengah. Sulama. Oh, Sulam. Oh, Sulam. Sulam. Kamu ke mana saya? Oh, Dewa Ratu. Dewa. Oyong, oyong, tanur tempat. Kalau tanur, apa to? Kengken to? Apa benar? Apa to, Pak? Bojog to. Bojog to. Bojog aing to. Dia orang bulun nih. Kengken bulun nih. Bulun nih lepas. Matane ngelik. Paling direngah. Wah, mau wibawa. Mau wibawa. Pro bawa. Pro bawa. Soroh kekepan bawa. Kan iya. Padahal di gelem. Gak gelem. Gelem ya, mai. Jadi kan itu wibawa ada bojog itu sing ada nambani. Kejak kejok pinang kayuné. Gitu ya. Jak sana balik, lén cara ci itu. Engkén ya. Terus. Wali itu cara kena sanksi tuh. Cara sanksi. Kita tuh bungut ya. Engkén. Pucuk saja tuh. Bungut pucuk. Batis cinik. Bulan tiga nangkep. Hah? Terus ada yang becik, tambah isi, isi, isi. Tinjau bawah, sia ni lihat ya, Cak. Lihat. Lihat. Polisi bojog. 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 Oh, mau bawa. Oh, mau. Niki nawang titiang semeton titiang sareng sami. Sané wénten riki. Makadi murdaning jagat dalam Ibu Wayan Koster, rahajeng wengi, Ibu. Mugi rahayu sareng sami. Yén wénten atau puniki pacang lunga mrika ka Peti Denget niki sampun bojog nggih. Maksud lima sih, kayaknya maksud sejauh. Yén nawang ngiring makadi Ibu Gubernur, Bu Wayan Koster, lunga saking ka Peti Denget. Enak niki sampun bojog. Artinya damai aja sih, sampai ke bojog gitu. Ida, ida Bu banyak nawang mau ditayang dong, atau sembah ida nawang. Apa, apa, bojog, Ibu napa itu? Ibu pemimpin yang berwawasan, wajib, wajib ditularkan. Turun ke bawah, menekan kepada masyarakat. Tepuk tangan, tepuk tangan. Ya. Coba, besok itu. Makan tadi rumah sak payung dong. Awit tedung jagat. Ah, payung kan jagat. Kan padang tedung, pajak. Jagat, bumi. Desa ya jagat, jadi saya ngajak jang apa jadi pajak kengkeng, Bang. Pang apik, pang menang, tetap pajak itu. Gitu, tuan. Oh, kagak ada dano sih itu. Oh, ayo. Papan lagu ini ya, lah, saya pokoknya ini semua pada yang bilang, yang mau hidungnya. Bisa sih magending. Nyak magending. Magending apa sih? Magending. Nah. Magending apa, gitu? Nah. Magending. Papan lagu hidup di jagat Bali, bedik, pasti bisa mau kapal. Mau kapal, Bang, bisa. Yén sing bisa kapal, pang bisa tinggal. Dadi nak Bali to. Yén sing bisa tinggal, pang bisa magending. Oh, Bali. Bisa magending. Bisa. Oh, gending spesial buat ibu. Pas, ya, nawang, bermain lagi sadar, jangan kerauh lalu. Sing udah mula dari kerauh, dari sadar, pada mulai kencang. Apa sing dadi urukan? Jadi cang takon ci nah. Cepat bang, jadi cepat. Nah. Bisa cepat. Pat apa? Matané di kuping, tunguhné di kuping, citné di kuping, batisné di kuping. Ci lemah bener to. Apa to? Stres gitu. Saya stres. Apa to? Matané di kuping, citné di kuping. Nah, di kuping, batis di kuping. Saya kalau unduk, di kuping, di kuping, cicing, ci. Di kuping, di kuping, cicing, ci. Biar kami bojog, dia cicing, unduk. Aja di matané di kuping, nah, di kuping, dia di kuping, dia di kuping, di kuping, cicing, ci. Nah, jangan salah. Salah masih. Apa bedané to bong penyu kelawan bong obir angkoté? Yén bong penyu tadi, pasekan ada di pasih, peburuan dah. Yén buaya sopir angkot, dah ada di kota. Sing. Jadi, sing. Yén bong penyu, bong penyu. Moné liu né dodané dini. Hah? Bani sing bong né pesu makelan yo. Itu bong penyu kan? Bong penyu dong. Kan yén bong sopir angkot? Bong sopir angkot, apalagi ada yang saja pinggir jalan. Oh. Tuh, berlalu petang. Oh, berlalu petang. Pinggir parah. Pesu bong sopir. Wah. Menyala wi. Tuh. Isi menyala wi. Isi. Nah, jadi kan melakukan jadi. Pada apa krana cicing majalan pas né ngedél? Apa krana cicing majalan pas né ngedél? Udah tuh lah, Bu. Ya, saya bisa begitu. Ya, cicing bisa begitu, kok nanti gitu, nih. Apa? Jadi kamu takon. Nah. Apa perbedaan capil ajak topi nih? Capil? Ya capil bapak petani, anu. Ya topi kan petani nih. Sing ada. Tadi sing ada. Sing ada. Nah, nah. Yén topi, Hah? Dadi saluk. Dadi saluk. Yén capil, bodrék, to capil to. Hah? Dadi capil bodrék. Hah? Coba jalin capil sing bodrék. Ini. Nah. Nah, iya. Bener naik to. Jadi dong yang ladang nih. Gua nama kita ingat di pada di. Buat. Masyarakat, ngiring mengadi Gusti Ngurah, bilang jadi kancil ada Gusti Ngurah. Pasti udah air datang, pasti berjalan. Iya, bener, udah. Berjalan, berjalan, jalan, jalan. Main, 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 jalan. Main, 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 jalan. Main. Betul, Ratu, toh, panggil ya. Oh, hidup saja ini. Dadi sepi. Ya. Titiang ampun sakit gumi, Gusti Ngurah. Wau pisan. Asamang kurang. Yang ada darah isi. Daya. Mana daya patut sapunika. Ada né raga. Di alas. Nggih. Ada né tuang kono. Bang Sina. Gila asik. Ini dia. Ini yang bersih. Yén pagalihan punika kadi magiang Gusti Lurah, punika becik punika bani punika kebuah becik aman tadi. Oh, tanang patut patut. Banyak tempat ya, Gusti Lurah Patih Candra, tapi balik. Ini memancing, manut ke kebaya. Sampun dilakukan, itu menyanyi, sekian tiga, mangkin kita nunduk. Beli, ya nunduk semaya. Nggih. Tapi sing Aneh? Aku ben kamu. Dek, biar semua raga memancing. Iya. Suba lantas ngisi pancing, bisa kena langsung. Ayo, wakil, gitu. Ya, itu masih. Ya. Sebenarnya, kira-kira tahu puas. Ada yang mengisi. Haji. Ijo aja dia. Ijo aja dia. Mana boleh sadok dulu nang edan? Yén monto pikayunané Gusti Lurah, né samadang luwih. Asing-asing pamargi patut matur uning ring Ida Narisir, masadok paling sing paling Narisir. Nunas raga restu sing itu. Nggih, yén saja sampun ngono. Yén pasti restu. Restu ya, ya, restu ya. Nggih, nggih. Nggih, langsung. Murah kau ya. Yén juang teh ibi kuang. Méh-méh ngaukuh. Sing gaén jeneng nangkil ngaji semangkéto masih bondol kawan. Yén sing mirip adané magelah, bakal aturan dening kabéné ngaji. Méh-méh sing nangkil ngaji. Men menang apa ada ané bakal mabuah aturan utawi tunas kabéné ngaji. Nang matur. Nawegang titiang ngaji. Napi men malih panjang titiang matur. Aji sampun uning geginan tiang tuah maboros pamancing sareng parekan aji bapak. Rahina mangkin titiang jagi mapakti jagi luas. Dinané jani cening keluas mamancing, mapamit kadéng ngaji. Yén dadi ditu apa pengidih? Dan mayu-mayu deh. Yén awinang sing matur enten penaji sebenarnya. Pang yén sing mabuat sing nangkil. Kéwala kéné. Meled sang nyen ada kena kaji. Gumanti ning Déwa dini adi apin ada di tengah ngawas. Sida das parmaguna idup. Awinang sang bermaga. Parama guna wikrama. Awinang sang bermaga wikrama maosang ada pasinangga Jana Kirti. Nawegang titiang Aji. Duaning tamet titiang carita. Wau piragi titiang pangandikan Aji. Ini Jana Kirti. Napi Jana Kirti punika? Jana mapiteges di manusa. Kirti ngupapira manusa pang sida ja. Manusané maguna luwih guna di jagat. Paling anu dadi manusa sané kabaos adalah dadi pramana sing patut. Patut malaksana ané manah, awinang kabaos Jana Kirti sekala kelawan niskala. Sekala, niskala, wahya diapita. Yén niskala masedana wan yadnya. Dong tak kang yadnya. Awin di tengah pasang, nu di sajeroning garba manusa suba kaupapira baan ané madan yadnya magedong-gedong. Apa buin mas ka gumi. Ada nyambut menék gelih lantas ngraja suala kelawan ngraja singa. Né ada ya diapin bena ada tengah alas. Tapi ning séwaka guna widyané né buatang bena. Gumantiné sida yén iraga dadi manusa. Itu masih benya ajak dadi. Antiné sida wan nandurang karang. Wah, ya diapin bena sing ngelah tegal carik. Diawakin nandurang ané madan kawisan. Aji kaweruh manut ukur agama. Yén suba bisa ngambek ané madan tutur agama ngelah bena kawisan. Sing idah-idah ngalih daé. Daé teka ngalih bena kawisan. Patut dadi pangandikan dané. Wah, dané luwih kuat. Sang Hyang Sastra pinaka Iya, nak mula demen ngintip. Kéwala ngintip dija ada nak nguncarang tutur, maosang tutur agama, mapan cara malajah. Sing ja ulian nantang mamaca, wah. Kula dina amasih ngrelang penyemretan. Ulian paningal sida demen matlektek. Ditu masih sida wan ngresepang tutur, awinang Sang Hyang Sastra pinaka dika ring ajeng. Ya, diapin ada di tengah alas. Sudra ja benya kalah. Yén telep dening sastra masamita maswabawa mateja, brahmana juga katon. Ada kéto tutur agama. Nggih. Né mula kedah sami. Gumanti sida Bali Déwa. Maguna satminaluyane ada di tengah alas. Luwih dadi taru cenana. Yén suba melah tingkah nganutin sadu budi, napa mirip sadu tingkah. Pang sing nyén benya di tengah alas, dadi kayu putra. Kadi bawah dané Gusti Lintir punika tayang dané tambah bintang. Tanano sih amun sih kang ado nayo. Né tawang. Pang sing ulah angut-angut pada ngerti, tau-tau sing nawang. Kenapa ja sugih tekén ané madan arta brana? Kaluah anu tekén tresna sing kén benong ngelah pianak. Awin ditu pepira pianak. Lagu di Kupang Surayana jaga yasa kasor. Kapira di Sutra. Moyanya ya diapin ke Selat Pasih cara jani. Liu nak modél yatra, modarma yatra, wénten ko India, wénten wala. Swadarmaning dadi anakna, ngupapira anak. Sing majalan benane matan gelas karya. Ing pang sing liu ngaji. Mapang sing midang ngepok nane madan sedina kawai. Terapina patut titiang déwék, luir tadi taji nambang dek jenik, sida tajam berprasapa. Aduh, sampun. Aji sampun lédang. Icayang titiang. Pangandikan Aji wau ring Siwa Dwara kenangan. Patut punika. Nyén nak dwara lega, nyén nak dwara liang. Ngelah ladang penuh pianak ring Ngurah Kawira. Nyak nginutin tutur anak. Anggen kuwera di kuping bena. Sat-sat pinulia sira sare tetep. Ning, mapan mara jeneng maksud. Gumanti dinane jani luas pemancing. Ngaji sing bakal nganggap jalan. Walau kene, dia ingat gunung dina, dina aku. Duga, ini udah kian dulu, punika. Udah kian dina iki. Nggih. Iya, jadi. Waraspati manis. Waraspati manis, alih lantas. Alaming Rama. Itu munggah ane madan kalau Dwi Wara. Kalau sing mapikolih, ya cening bakal memancing, iya dadi cening wah. Ngapa kowe ngumurti lantas? Ane madan alaming dina. Itu bener kekenane ane madan panca. Yo. Ilo-ilo dahap yen ngurung ane madan alaming dina. Sing dadi. Mapan suwa dharma, dadi anak. Ngrasti bakti ring Ida Sang Hyang Brahma. Liu gaé ané sedeng jumah di pondok. Iya. Yén sakadi sapunika pangandikan Aji. Rahina mangkin titiang dadi guru. Pas mancing. Terus saking kami pekaryan, banggiang titiang, barang Aji mapekaryan, kalau rasa. Nah, yén cukup itu Aji bakal ke pondok, ngelantur semua dharma, gumanti sida lunas pada nugrahan Ida Sang Hyang Brahma. Maduluran tangan, sami. Nah, ya cukup itu. Ya. Sing sebut ingat, nih. Kengken pangandikan Aji, ya. Nih. Dina jani, dengan bangun langsung Aji. Tetap dia. Disebut ingat. Yang sing buruk, dia pangandikan Aji. Tan durung puniki mangkin. Ngalih jadi ngeliat. Bin mani, bin kuan pada dalem. Oh, yén kéto, mungkin mau apa lagi, nanti kita dulu. Ya. Né ada besik ané sanget kenehang tiang. Tiang ngipi bisa. Boleh dibilang. Ya. Jelék sané tiang ini sanja. Napi dadi kepada ini? Tiang ngipi, tiang pondoké tetah médan kénkén jelék tiang ini. Gusti Ngurah, Gusti Ngurah. Duh, jaman mangkin dados sudah jam kaget pun. Seluruh Gusti Ngurah punika, kita ngajak. Ya. Yén ngajeng ya takon beli. Saja dini. Sekondén tiang sirep. Ah, nika sampun ya. Yén Gusti Ngurah ten ngajeng, mungkin berap. Iya, pun nika. Nggih. Nika. Nggih. Apa dah? Nika, nika pada saring apa wastané niki? Kenapa saya ngipi misalnya, Bang? Apa iki anu? Kan ngipi manjus, ya, anu, ya, bunga, kan, gitu. Ya, nak ngipi manjus, ya, anu, saya kalau bisa dah. Wah, aduh, bukan bagus yang lihat, eh. Ketemu lah, Bang. Ya, tapi, ya, deh. Maka sudah. Dina jani malu sakeliling. Boyong ke mana? Iya, iya, iya. Awak yang bisa. Nggih, nggih, nggih. Yang tertulung. Yang sekadi asapunika kayun Gusti Ngurah, daging bukan kandikan Gusti Linting. Bagi aku yang lagi pada mati orang yang jadwal kan mungkin. Tapi kan yang terus nggih, tapi kan. Ayo, beli, beli, beli. Mungkin bawa keluar nih. Gusti Ngurah kan apa nih? Gusti Ngurah. Yén kadi bawah niki, titiang ngitung di gunung, tan bisi kalau suwung, titiang niki kalau suwung. Kemudian siapa pasang itu? Tan bisi kalau suwung niki, bingung ya. Nak mangkin ora, mangkin tunas, ya kan, mangkin lunga sampun apik. Ya, tunas, ya. Apa juga? Kira jam jalan, jam 2. Nah, beli, ngomong, nak malu, ngomong, ada satuan, lalu ada yang ada, kan, kan. Napi malih? Ya. Punika. Iki baru. Iya, nih, Kang. Ini akan luas mancing. Ya. Iki lantas kan. Nika kita. Oh, kita. Sampun saya kok umpan, sampun, sampun, sampun sami. Aduh, sampun lihat ya. Tapi balik. Mana nanti aja? Ini Kodewa, ane bawah, aku yang Kodewa. Yang lantang. Kalau ane bawah kan apa? Nah, balik ke dari bawah, kan, bawah sendiri. Ya. Kalau yang cerita lagi bawaan kok nih. Nggih, mesti bawaan. Ya. Ya. Nah, ini kalau pasang. Ini mana ya? Nanti kéné jatuh barang. Ini jatuh. Nah, bang, oke. Oke, dah. Eh, gua lagi. Eh, main dong. Ini kan depan. Eh, kalau tahu, Bang, bener. Ya. Banyak angin, Bel. Banyak angin. Gelang ngumpal. Itu apa nama mancing? Mulai jam 11 sampai jam pagi. Hoi. Hei. Hei. Orang yang ikan mancing. Ikan kerang mancing. Iya, Pak Leo mancing. Dan kami kira mancing, kami terpaksa kalau kurang 11 rumah. Oh, kurang, eh? Oh, oke ya, sekarang. Iya, yang mengalang libur ke Ebon. Ke Ebon. Ben mana ini mancing ke libur ke Ebon, bisa mancing. Oh, libur ke Ebon, apa? Ya, libur ke awan, apa orang? Apa yang mana itu libur ke awan, bisa mancing, kan liu cuma, Ben. Pagi, Mak, Ben. Libur ke awan, apa? Libur ke awan. Iya, iya, kan mau ganti libur, katanya. Iya, dia kaya, dia kaya. Dia kaya, dia kaya, udah. Ampun, berarti dia punya. Eh, enggak carane. Ya, dong, cuma mancing, cuma kaya. Ya, udah. Saya mancing. Mancing apa? Mancing di gunung, ya, cuma. Ada kali, kawan. Terus ke mana? Ya, ada ngomong saya, saya. Weh, ya, udah. Udah, udah, kawan itu. Weh. Oh, mau tengah mana, bocah? Jangan dulu deh. Hah? Baru aja jadi tuh. Satu, dua, tiga. Salam. Oke. Ini teman rago di alas, ya. Cuman gue kuat aku. Ayo, Dewa Ratu. Hei, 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 hei. Kok bisa ono kéné, ah? gedé ya, gedé ya. Ya, gedé, gedé, apa ya? Apa tuh, apa tuh? Apa tuh? BH. Loh, omahné, dah, jadi kan si duda. Benane kan si kurang bisa tahu, Bang. Tenang, Tio. Saya kuat dulu. Wow, wow, wow. Ayo. Wah, wah. Wah. Apa nih? Ya Allah, aku kemudian, Bang. Hei, hei. Tuh, tuh, namanya gini, loh. Hei. Lo orang kaya, lo. Ya. Ayo. Asal main. Weh, apa dong? Nah, apa kan boleh? Apa boleh, apa? Dong, yang biar. Beli, mancing, jangan beli. Ya kan, bem, tulis G kan. BH. Kita lu wong kekedeng. Ya, sing isi aku. Mula-mula dorong dicabein. Dorong dicabein. Lah, kok? Nih, ya. Saja cara pengambilan. Dina jani kalau sing bener, kalau sing malam. Nih, terus menang saja. Alih, Thomas Reno, Thomas Reno. Alih. Hei, Déwa Ratu Agung. Luar biasa antusias penonton masyarakat Bali untuk drama gong. Buah kedondong makan kerupuk, makan kerupuk buah. Tepuk tangan dong buat drama gong. Swastiastu, Ibu. Swastiastu, Ibu. Niki artinya memang betul-betul Ida dané masyarakat semeton Bali mencintai drama gong. Yang terhormat Bapak Suhuriat, Bapak Wayan, tepuk tangan buat Bapak Wayan, maestro drama gong. Hiwau. Napi malih ngabran warsa wénten riki ring Pesta Kesenian Bali ring PKB, drama gong nénten luput. Pasti selalu menampilkan drama gong untuk melestarikan seni lan budaya. Waning jagat Bali. Sané ngawasanayang jagat Bali kalotah rauh ngantek ka dura negara, bilih-bilih manca negara. Napi mawinan? Sangkaning seni budayané adat agama ring jagat Bali. Nika sané patut lestariang. Ngiring jaga sareng sami puniki masyarakat ring sajebag Bali. Mangda nénten iraga suba maos manten. Konsép ajeg Bali sané kabaos pawilangan Tri Hita Karana. Apal makasami. Priangan, pawangan lan palemahan. Parhyangan hubungan manusia dengan Tuhan. Pawongan hubungan manusia dengan manusia, palemahan alam semesta dengan manusia. Kéwala pang saja, saja. Pang sing sebatas mengunci dogén. Bakaruan orang parhyangan hubungan manusia dengan Tuhan. Ka pura besing dia ngaku pang lima. Kéngkén orang hubungan manusia dengan Tuhan. Bilang merain lantas. Bilang ada roda uyut. Kéngkén orang hubungan manusia dengan Tuhan. Yén jati-jati uning ring sajeroning konsép Ida Karana. Parhyangan hubungan manusia dengan Tuhan, pang setata éling inget makerti mayadnya di jagat. Napi malih maosang sané kabaos hubungan manusia dengan manusia. Yan saja-saja hubungan manusia dengan manusia, manyama braya. Pang sing jak nyama peduru Bali lantas masiat masisiat ngenteng lengen, to koné hubungan manusia dengan manusia. Ini perlu dilakukan harus jadi nak Bali. Nak Bali terkenal nih ngerasa nama dan santi damai. Ciptakanlah kedamaian di jagat Bali, tepuk tangan buat Bali. Ini perlu. Hidup sing perlu ruwet-ruwet. Dah kéweh-kéweh berpikir. Yang penting hidup cukup ni perlu. Da bes ngalih né madan sugih, da bes nguber kasugihan, yang penting hidup cukup gitu. Artinya cukup ngelah mobil, cukup ngelah vila, cukup ngelah deposito, yang penting cukup. Yang penting hidup bersyukur, mensyukuri apa yang sudah kita bisa lakukan, apa yang kita dapatkan. Bersyukur yang paling penting. Né raris kadi titiang mangkin. Wénten titiang riki mamarekan. Ngiring makadi anggan Ida Bagus Putra, putran Ida Sang Nateng Ratu. Sané maparab Radén Jaya Prakosa. Dia baosan riki ring Betaun Pura sampun kalokah. Ibu Datu Brahma paling sugih. Duaning ajin Idané masuk serah ring putran Ida Radén Jaya Prakosa, indik kawéntenan ring jagaté. Napi punika urusan ring jagaté, putran Ida sané sampun ngambel manten. Duaning putran Idané pacang kasudi pinaka panjadi ngentos linggih ajin Ida pinaka pemimpin, mangda mencerminkan contoh untuk masyarakat yang terbaik. Itulah pemimpin yang kita elukan di jagat Bali. Itu baris. Napi sané tunas olih para panjak-panjak kita. Dan nanan itu, dan icén ya pasti kaicén olih itu. Sakeluar pembangunan, sakeluar bantuan-bantuan sosial. Ngaryanin dibayar oke. Ngaryanin periang-periang pura oke tuh. Bantuan sosial yes tuh. Yang ring Badung terkenal sebutan dengan Biati nyebut Ares, Bupati mula Bares. Yang Ida Naki Agung, jagung misi nyebut Ares, Naki Agung mula Bares. Yang ring Bali Satu, lobster nyebut Ares, Pak Lobster mula Bares. Go to Bali One. Angin jagoan. Sakéwala yén satuan, indik negang tiang niki mamarekan ngiring Ida Déwa Agung Putra Radén Jaya Prakosa. Tiang rasa ngalih sebab sing maan. Beliang ngiring nak bares, napi tunasnya jadi icén olih Ida. Kémawon ampura. Ampura, mangda ten kirang uning. Wénten masih yang Ida didik niki. Ida nak nyam-nyam niki. Nyam-nyam. Yang baosan ring anu nomornya 87. Kémaon yang ngiring pagadianan Ida nak nyam-nyam, terus lu nyam-nyam. Ini nak dok, dok, dok. Nah, jelék ben ada niki. Yang mamarekan riki ring Medon Pura, ngelah timpal madan I Kumis. Tuh. Jelema jeg sing taén. Sing taén kreatif jelema, sing taén nang rajin nang bedik. Serediang taat kén perintah Ida. Tangkil jam 6 semangan, suba tangkil jam 6 semangan, ada wayah di puri. Yang kumis-kumis to ben tuh. Tengai mara tangkil ke puri. Yang suba tanggal 3, kondén rasa tanggal 1, suba tangkil ke puri, tangkil pipis. Tangkil-tangkil ke puri, kadang dipakai, kan. Oh, jelema ya orang banyak. Né ba ciri-ciri jelema. Jelema males né ba contohnya. Oh. Kijap, kijap, apa kijap, kijap. Tulisané cuma teko gini. Cari setangan sebanyak Pak Daer ini. Semua apa yang pitu peteng? Ada. Semua. Saja ci sing taén ci cang. Pelih cang besu durian né. Jelas pelih, kénkén ci. Ci pelih. Ada cang pelih ci. Ci maluan besu. Ci cang durian. Iya. Coba cang maluan kan ci durian. Sebenarnya kénkén nak besu né cang. Kénkén. Ada besu luung. Benar. Bareng-bareng besu. Botak, botak tuan ibu-ibu. Bu, jati jantan, Bu. Ya. Oh, saja kan. Berarti lo bareng-bareng, besu bareng-bareng, besu ngadu rayah ya, Pak Gaé, gitu. Oh. Cang heran kan ci, Mis. Heran. Moné itu malah potong kumis. Oke. Dija-dija ci tawagan. Pasti madan kumis. Cang pidah-pidah ci terkenal madan kumis. Di Penyalonaran ci pasti milu kumis. Di Wali Topeng ci kumis. Di Lawak ci kumis. Cang kumis kok cang ada. Etron. Etron bisa kumis. Helm. Éngkén, apa éngkén maksud cia? Kesipi to. Cang melali ke umah ci. Hah? Beken cang ke umah ci, di angkol-angkol umah ci kumis. Éngkén. Bu cang ada pelang. Oh, tulis umah cang. Oh, umah ci. Cang tawang kena. Di muka angkol-angkol umah ci pelang to misi tulis lantang saja. Hah? Oke. Baca cang tulis to. Oke. IR, kumis narkotika, SPT, MDA, MM. Abi cang lantang kéto ada di rumah sini. Oh, itu. Ada artinya to. Tuh. Cang matakon kén ci, jani cang maca IR to nak sing insinyur to, ci inget cang TMC ci nak tamat nak SMP. Udah cang bisa dan ci IR salah saja. Oh, titel. Titel itu. Apa arti IR? Pak Yani lah titel profesor, doktor. Yang dané kan menjadi-jadi kan, sangkané dané. IR, ini rumah. Apa? IR, ini rumah, Kumis Sartika, SPD. SPD itu nak sarjana apa dalang to? Sing. Apa? Samping Pura Désa. Samping Pura Désa. Oh, Pura Désa né umah cangé. Ya, dah. Mendatang misi datang MBA, Master of America. Sing. Apa to? Mantan Belanda mula adil. Ya. Tangkap polisi, penjara 6 bulan. Tuh. sing duwé to MM to. Master of American to. Apa to? Mangku das mapecah. Ya. Tuh. Ngalih gaé kéweh. Oh, gitu. Ngalih kemo, ngalih gaé main, ngalih gaé di Bali sulit, ada orang luar masuk yang cuma pekerjaan. Terpaksa yang ke Jawa, lah, ya. Nah, nih, coba. Cang betul-betul enak mesti ke pengalaman ini. Hah? Soalnya ci dadi artis terkenal. Hah? Pidan dingeh cang midah-midah ci maan magaé pengalaman ci. Apa? Maan ci magaé di Flores. Flores Timur Timur. Timur Timur. Di Lombok. Lombok. Di Papua. Papua. Di Jakarta. Jakarta. Jadi di Jawa. Jawa di Brojonegoro. Apa? Brojonegoro. Ada bumi to. Oh, Jawa jak Bali, beda strip ya. Apa namanya Brojo? Yang di Bali Brojonegara. Oh, Brojonegara. Di Jawa Brojonegoro. Oh, gitu. A dadi O. Oh, A dadi O. Arjuna. Arjuna. Nakula. Nakula. Sahadewa. Sahadewa. Nyonya. Nyonya. Oh, sing kena lakon tadi. Magaé cang di Brojonegoro. Oh, magaé ci di Brojonegoro. Dadi hansip. Apa? Hansip. Atuh. Jojo gumi culi Bali ke Jawa. Mana di hansip? Pang, penting pekerjaan halal kan. Oh, gitu. Bos. Pak Lurah nih. Pak Lurah. Kamu kalau jadi hansip, nanti kalau ada yang berpacaran, tangkap. Tugas ya. Oh, nak lén nih antara Jawa dengan Bali. Oh, meliana. Yang di Jawa madan kuburan. Di Jawa kuburan. Yang di Bali sema. Sema. Yang di Jawa kuburan tempat orang pacaran. Oh. Yang di Bali sema itu untuk nak ngeliat. Oke. Yang punya Jepun di Jawa Kamboja. Ada nak mati mesti punya Kamboja mesti kuburan. Oh, itu di Jawa. Kalau punya Jepun di Bali tempat suci untuk sembahyang. Oh, di pura-pura. Di Jawa ada nak tunang, cang bang tugas kan. Sila tugas tuh. Kamu nanti kalau ada yang mau tunangan di pura, di apa namanya, kuburan, kamu tangkap ya. Siap, Bos. Oh, is. Jam 5, menek ya. Jam 5. Kuburan. Kuburan. Nek, nek yang di pura. Cing. Asal ada nak mau tunangan, tangkap. Wis. Di Jawa madan kawin hansip. Ah, bijak tuh. Ada di Jawa kawin hansip, tangkap hansip, tangkap kok langsung kawin. Oh. Sajan jam 7 petang. Udah lah. Wah, sejoli nih. Belum wani. Ya. Ya, di kuburan. Tangkap naso jadi. Kan. Rayu yo. Rayu ya. Papa, papa. Hidung nih siapa yang punya? Papa dong. Romantis ya, romantis ya. Mata ini siapa yang punya? Papa dong. Wih, tambah romantis ya. Cuk, nas punya nih. Yen, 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 tadi lu bangun. Apa itu? Bapak, tanggung jawab. Oh, tanggung jawab apa itu? Saya sudah beling ini. Bahasa apa tuh? Aku beling bahasa Indonesia. Hamil. Saya sudah hamil. Hamil saya 3 bulan. Bapak harus ngakuin beling saya. Bertanggung jawab, gitu nah. Masaut kemarin juga bangkiang. Mana ada untuk? Saya mau tunang 2 bulan ya kamu. Beling kamu 3 bulan. Nyén naik ben bulan. Oh, artinya bonus tuh, Mis. Sing cawang cek gitu dong, dong. Oh, iya, dong. Nu luar ternyata biar banyak. Oh. Ya, kalau kamu tidak mau ngakuin beling saya, tergantung yang di atas. Icang dua ringgit. Icang boleh ngakuin. Ci luar yang depan ci, ci ngakuin. Luar kan? Betul. Bubar yang lain, yang lain. Oh, gitu. Oh, ke Jawa. Kembali. Suud ci makan Jawa. Balik. Ke Bali jadi ci ngalih gaé. Oh. Men di Bali tadi apa, ci? Sama ke gubernur sing maan main, panitia aja sing maan. Oh, sing ada lowongan. Ternyata di Banjar Bengkel. Apa? Banjar Bengkel nih, luarnya. Melah maca tulis nih, E, D, D, E, D, D, E, E, O, bengkel. Maca sing terang, ci. Di Banjar Bengkel. Banjar Bengkel. Aduh, tukang sedot WC. Apa? Tukang sedot WC. Dén ci ke Bali uli Jawa tukang jasa, pakai tukang nguras WC. Yang penting halal. Tuh. Pak, saya ngelamar jadi tukang sedot tinja. Hei. Hei, hei. Sopir. Nah, Buleleng. Oh. Cai, tadi tukang sedot sama-sama. Kita marah kaki ini. Iya, sopir sih kena. Ah. Sret, nyedot ini, bawa dajané nyedot, sret, sret. Jauh nih, Bo. Masuk nih. Di jalan Kenang nih. Masuk gang, masuk gang. Masuk gang, pas bentrok. Hah? Mundur ya. Mundur. Terus, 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 terus. cetik. Tabrak tugu. Tugu. Belum pelan-pelan, ulung tugu benyah. Bah tugu dah. Tukad Bangkiang sopir. Sopir ci. Eh, ci kena tai ci kita. Nah, nah, lu. Ci orangnya kena tai. Ah. Weh, mis. Yang cang dané nyén megaé suba berat. Sampai sopir cang orangnya kena tai. Suba gelas gigin kernet itu. Bo mesedut kernet itu. Hah? Bo cek sedut cang kena sopir itu, mesedut cang sopirnya. Men ci orang kena tai, sing bedih ci. Eh? Men dadi ci sing bedih. Men cang kena tai, ya kan sopir tai. Wah, ada juga tai ya, dua. Oh, ada ci turun kena tai, ya sopir tai kan. Ah. Aduh, sing cocok dah hidup ci gitu. Jani Bali daerah pariwisata. Ci hidup ci masalah. Ah. Men kesné ci udah megerah tuh. Waktu sebelum hari kurban. Nak Madura cak ci megerah. Jangan lawan, jangan sampai sing cocok. Ci nak pendatang perlu raga mengayomi benar. Eh, kalau bukan Bandung, ah. Bener. Hujan. Hujan. Ada mini toko ni sini tuh. Nak Madura. Red, ya kan itu. Rokok. Sing apa korek? Minimarket, minimarket. Mas, apa mas. Mini ya apa? Pinjam koreknya. Benar tuh. Nggak ada korek. Oh ya kalau gitu colok aja. Benar mesti tuh. Namanya mata. Ya. Nak Madura tuh kok. Adi kata. Kamu macam-macam ya. Macam-macam sama saya. Cuma dulu jangan bolanya nanti. Bang Roy. Oh. Ternyata colok tuh bungut ini lagi sih. Oh, colok tuh bungut. Weh, boleh coba. Men Madura sampai mesem serut bahaya tuh. Saya sampean sama saya macam-macam. Bisa sulit. Men celurit di pesong sing nyaci. Ya, tulis jaga celurit di lengkong nasi. Wih. Wih. Serem ci. Tulis di lengkong adi bisa. Tulis di lengkong. Tapi ini jangan lama. Wih. Oh, benar ci wanén, benar ci saja wanén. Oh, yang bungkung ci nih. Ah. Mih. Dija, dija ci mang pijo nih. Eh, di Bringkit. Di Bringkit. Wih. Né madan matané mustika. Wih, yang seken nang aba mustika mula saja wanén. Dija-dija wanén, mustika kéné. Mustika bun. Ya. Tuh namun. Gak bohong. Tuh. Tapi jangan khawatir. Iya, tuh. Ada kelemahan setiap manusia. Oh, mula. Walaupun orang Madura jamunya hebat, tapi men gerak jalan aja Madura kalah. Dadi ci mau polisi kalah Madura. Eh, ci jadi. Hah. Gerak jalan. Gerak jalan. Coba nak balik nih. Oh, masalah gerak jalan nih. Bukan saya melecehkan. Oh, betul. Tapi ini realita kenyataan. Coba ci. Oh, berarti maksud ci yang kalah Madura gerak jalan, yang lawan pasti kalah. Ah. Nah, kan tawar sih kan. Siap gerak. Siap gerak. Maju jalan. Satu, dua, kiri, kanan. Oh, kan lalu toh. Ah, balik. Balik. Oh, saja. Nah, jadi yang Madura, Madura, eh? Madura, lihat. Nak ngomong beda-beda ya. Saya dari Madura. Istri saya di Jente. Anak saya masuk KPK. Nah. Iya. Siap, gerak. Gerak, gerak. Maju jalan. Maju jalan. Madura. Madura. Re, kiri. Nan, kena. Tuh, seduh. Kan, hot mesin. Oh, apa ya, ada gitu? Ah. Mis. Makanya men daerah pariwisata jani, BPKB ini 2005 kalau pindah kamu ke Klungkung. Oh, gitu. Kok 60% kok berangkat ke sana. 60% lagi. Iya, keto kena beci lama. Ya, jani pindah PKB ke kebun ini yang buat museum. Oh. Jadi men turis itu harus bisa bahasa turis. Bahasa turis. Bahasa Indonesia, kayak bahasa buruan yang bisa. Ah, gini, yang ci bawa lo lemah hebat, ci lemah artis, yang masalah bahasa, tes kan ci percuma, bahasa apa ci bisa tahu, bisa tahu aja. Hah? Bahasa Inggris ci bisa, bahasa Jepang ci bisa. Hah? Jadi lén tes kan ci mis. Nah. Yang saja ci dua. Nah. Bahasa beburuan jadi tes kan ci. Nah, buruan apa? Nah, bukan buruan yang saja ci nawang. Nah. Buruan apa? Nah. Apa? Jadi udah mencenik malu. Nah. Oh, munyin bébék. Bébék lo kok bébék mani? Bébék muani. Bébék muani man seger. Wék, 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 biasa. Biasa. Iya bébék lo. Aduh, wék, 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 wék. Yén bébék no muani kilang kuran. Nah, nih, yén no muani kilang kuran lo. Ayo, nih, orang. nyadan cai? Yang. Hah? I Wayan Koplak. Alah, né kan bébék cang jumah. Dija ada unduk? Eh, panak bébék cang Mary ada. Wéh, dia barang sih. Sing ja Mary. Oke. Mau Mary. Oh, kurang Mary, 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 Mary. Mau Mary, sing ja Mary. Menjadi siap. Siap. Ah, siap. Siap. Lo, bos, siap mani. Siap mani malu. Yén siap mani, semang dia kéné. Semang dia kéné. Oke, kita jalan. Hah? Ya, kami bungut sih. Ah, mana yang bébék yang siap mentaluh, siap mentaluh. Siap. Luo. Siap luo. Semangat. Semangat. Lihat ini. Tiga. Cek, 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 jinak, jinak, jinak. Siap, siap, jinak, jinak, jinak. Ini siap kau. Tahu ya kalau mentaluh yang saya jinak, timbal malih gitu ya. Siap, jinak, jinak. Bukan luo ke mana? Benar. Oh. Kemudian dong. Emang. Ya. Oh, siap. Muani nu gedé. Hah? Oh, toh, toh, toh. Yang kedua gitu, kayak sing banci gua kan. Toh, toh, toh. Nah, jadi terakhir. Nah. Munyin cicing. Alah, tuh. Oh, biasa. Munyin cicing, ah, manuk mewah jadi cicing. Nah. Munyin cicing ngamah balung. Munyin cicing ngamah balung. Ngamah balung. Balung jelekak di kolong. Kan gambar bang untung pulang nih. Mak ke cicing jang. Oh. Cicing ngamah balung. Cicing suka. Nah, cicing kok. Cicing ngongkong, cicing ngongkong. Ah, man cicing ngongkong. Ah. Ada pemulung. Pemulung. Pemulung biasa cicing orang najis. Hah? Ngongkong bio. Ah, kan, ya. Cicing kacang, cicing kacang. Ah, iya, cicing ke sana, jadi. Cicing ke sana. Cicing ke sana. Lén. Lén, iya. Bisa. Tapi gitu, tapi gitu. Tepukné, tepukné cewek. Ya, tepuk cewek. Wéh, Bang, ini pada gitu. Ya, cicing, kan binatang cicing ngajak manusia. Kenapa cicing? Cicing 17 Agustus nama. Oh, dia raga merayakan 17 Agustus dari Tabang, cicing bisa dari Tabang. Bisa tuh. 17 Agustus dari Tabang. Wéh, sing dari Tabang kau. Mbak itu. Cicing ini. Yén manusia Oh. kena kodrat durhaka, Oh, ya. sing nawang nanang. Nawang. Yén cicing liun sing nawang nanang. Tapi kita orang ci. Coba ci nemu cicing. Hah? Mau temu rasa. Temu rasa. Ya, suwun ya cicing masuk kan gini ya. Ini nih lo nyengket duri nah gitu. Ya. Bis. Ci musem beliau masalah hidup ci, Bis. Hah? Jangan lah mesti masalah, Bis. Oh, tiap manusia punya masalah. Jadi masalah cang ci pang bisa memberikan solusi jadi. Oke. Ada yang mencari masalah dalam solusi, kayak caranya. Bang, bang, ini kayak itu. Nah, jadi ci kalau jangan dulu. Nah. Ini, Mis. Cang lah umah, Mis. Umah. Umah, Mis. Ah. Umah cang tuh tomblok jalan, Mis. Tomblok jalan. Ah. Begitu man cang matakon kena nawang-nawang, be. Ah. Yang umah tomblok jalan, jelék koné to. Jelék yu nak orang jelék. Jadi ci ranggon cang timpal, bang cang solusi, luung apa jelék to? Luung. Artinya luung orang jelék. Daripada tomblok truk. Tomblok jalan kan biasa. Wah, luung menurut. Sampai aku tomblok truk tuh bangko nas boy. Begitu kita cang pindah kan. Ya. Lah cang Pakarang, Bin. Bagaimana? Ya. Oke. Kalau biyen bermasalah Pakarang kami. Oke. Pakarang cang Pakarang ci. Ya. Dah ini tukar. Tukar. Dah ini tukar. Ya. Iya nak nawang nyatuang udah ngerawasan tanah cang. Tuh koné madan tanah tenget. Tuh rawasan madan jeledung minyak. Oh, begitu. Tenget, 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 tenget tuh. Tenget. Oh, saja tenget. Mat cang dia ngencok ke sini itu. Ngencok sini tuh. Ngencok itu. Bodoh. Sekarang sih. Hah? Ada cewek. Oh. Boleh, Cang. Bodoh. Boleh, Cang. Hah? Bodoh. Ini yang isi ke tanci. Pasti cewek ngejegek, saya nak liwat di tanah jodoh ngejegek. Pasti ngejegek tuh isi tuh. Eh? Ada. Yén sing pelih mau lebih ngisi to. Sing. Ada tono tonyo. Sing. Nyén ngisi. Cang. Udah timbal ngisi. Man jani solusiné kéngkén, Bis? Iya. Kita ya tanah cangé orang tenget. Perlu cangé ditu tugu, kéné tugu penemuan karang, anggon penyawang, pang ada nyaga mani buang. Sing. Mesti perlu. Ruwet gelé. Begitu. Begitu apa, Bin? Sing perlu ngaé tugu penemuan karang. Nah, betak ngaé banten caru cenik ditu sing perlu. Sing. Men ci dia cang solusi, ngaé tugu penemuan karang, sing perlu orang ci. Ngaé banten paling sing macaru siap besik, sing perlu orang ci. Men kudiang cang tanah cang to, Mis. Adep. Ya. Pangenak solusi, pada alih solusi, masih yuk. Cang adep. Adep. Adep, sila belengah. Men yén adep cang tanah cang to, nyén maklar né. Ijang, ya. Pak Sugito. Ya. Maklar né, berdua né. Tuh. Oh, biasa nyalan tanah. Terus sing solusi to, Mis. Solusi ya, ada. Cang kan ngalih pang kéngkén carané sing don takon. Cara ruwet-ruwet, kalau jadi sing ruwet. Jadi, ini naik. Itu yang tuh. Takon mau marok kudang tiban, pun ngiring ke nanggung. Wah, yang sing boleh lebih kan saya tiban, Mis. Jadi, dia nak tahu mau marok di mana-mana, harus selalu kalah, ya, aku usaha lain. Oh. Ini nawang menipuan suwet lantas di mamarok ini di puri, saya ngelah gaé, Ci. Kesadaran besar, perlu, artinya perlu jiwa ide yang sana. Oh, luwung, Mis. Jangkal madagang sosis. Apa? Sosis. Oh, apa tuh? Sosis Bali. Oh, sosis Bali. Urutan. Kalau usaha ada urutan. Oh. Go internasional 3 miliar per bulan. Wih. Segan keluar. Oh. Ini gua bawa urutan dah, go internasional ini caranya Bali terkenal. Oh, ini urutan sosis Bali. Tuh, ada cita-cita aja, rencana aja kan usaha tuh. Ya, sakit semua di puri pang cila gaé. Ya. Sing ci kan lah cita-cita, Mis. Oke. Jangan lah masih rencana, Mis. Apa? Iya. Yang ci gaé usaha kuliner gaé cita. Yang cang lén. Apa? Usaha né idup-idup gaé cang. Salah satu. Usaha kalau ngubuh cicing. Hah? Ngubuh cicing. Cicing? Iya, segala cicing ngubuh cang mini pom helder. Kon cicing ras. Oh, jadi nak liu nak pencinta cicing ada mungkin. Buktinya liu nak senam-senam, liu nak jalan-jalan di pagi hari itu pasti mesti nadang mulut cenik. Wah, yang itu sing kita lihat sudah itu. Tadi kata? Mencang embe urutan. Dene atas di urung kali krek, dene. Apa ke cicing dia? Cicing kena ci. Ya, ada cicing bisa berpikir otak ci cerdas ni. Oke. Men ci bersekan lah usahanya urutan. Ci berpikir ci, engkén cara ci menyelamatkan, mengamankan urut ci to. Do dendeng di pangga-pangga ada dendeng di urung. Jangan cicing kan pasti lebar ada cicing. Ada ci, ci beleto. Itu nak dendeng. Ya, yang ci dua paman berarti di kulkas ya. Coba ngor ci. Di jalan ngor ci. Ada nak dendeng, dendeng di kulkas. Ci nak cicing, gol nak cicing ci. Gol cicing ci, kangkeng cicing, pandong nak urut jangan. Ada ci lebih lengah be. Jadi cicing orang ci merangkeng wai. Tegur wai, stres cicing jangan. Wah, stres-stres urut ci. Jadi merusak bisnis ci. Ada nengeng matan ci. Cicing kekek kena ci. Di bulan kita nah, ayo kita. Ayo kita. Woi, kita mau butuh. Kasih peduli nih, nak agung, nak agung. Kau pasang panas. Aduh. Peduli kan. Ci mesti melah tu, weh. Weh, ci punya benci kalau kau buka. Yo, yo, benci kencang. Weh, ci sing dadi meci kada kau buka, ci dadi meci kencang. Dadi meci kenci. Wah. Ci dadi meci kencang. Mencang dadi. Ci dadi meci kencang. Ya. Cak, meci sapa, eh? Dengar jadi. Ci. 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 Eh, gelah, kalau meci gak? Ci. Bener gelah. Ci, sen. Gelah, eh. Lah dah. Pecat rasa. Sudah milu gelah-gelah ni berarti ci barakan. Ngene, ngene. Raja ni. Oh, menang. Mati cekian kali ini. Silang Raja Bensin. Yang menang. Raja mati ya dia. Né raja buduh. Ci dia buduh. Ci para buduh, ci. Ci buduh, ci. Bukan. Buduh. Ya. Wéh, sini pada. Donyang orang buduh. Dia buduh di luar. Udah kena. Eh, buduh ngalih pis. Oh, udah ngalih pis. Kita jangan mencari uang, pang kéngkén caranya ngalih pis tuh, nah. Eh, Mis. Gén. Ci mau? Mau. Apa gelah punya teman ci? Salah sepele ya. Masa sepele gelah becik ci. Ci gelah raja, gelah mati. Tangan ci. Lo raja mati aja oleh baik. Gelah becik ci. Memanas pikir, memanas dan sedang mesiat, kudu lapat-lapat, sih, tutup pilihnya. Kan jangan mantap lah, pilih yang tua, eh. Tidak makna, oh, yo, ayo, bawa malu, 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 malu. Kan jadi pengaman, di video zaman itu ngoyong. Nah, sedang mesiat, lapat-lapat. Keras ini kan? Mikir kena. Apa masalah sih? Paskan-paskan ni, pusing lah hidup dia. Kalau usaha boleh urut dah. Huh? Lah usaha? Ye, 3 miliar. Bagus. Usaha aja. Hah? Usaha aja. Urut dah, urut dah Bali. Urut, urut. Urut internasional. Oh. Ini cicing. Apa namanya? Wéh, lu lagi cicing. Cicing cia. Lu jangan cicing, cicing jiplak, gitu. Cik, ada cicing. Cik lah bos. Oh. Cik lah bos cicing. Nah. Jangan buat cicing. Mencari jadi bos cicing tau. Raja cicing. Ya. Apa, apa, ada apa? Kagak apa. Nah. Nah. Ayo tuh. Ya, tuh. Ayo lah, ayo, besok. Yo, usah-usah, jangan. Siap. Mendiang makin menakan kata tu. Mendiang cicing napi teka meh tu. Wah. Cicing dah kau udah gelar kau orang. Ya, dah kalau jadi itu apa saudara ni? Lah, kalau cicing. Tadi yang menakan yang cicing napi mana tu? Paman cicing ni. Ye. Eh. Berjelas beng. Oh. Kan benar ni kok. Mentidik kumis kok. Mula usah urut kok. Di pagah-pagah tiang ni urut. Kan ama kan cicing tiang. Sira boleh. Dah, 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 malu. Wah, pusing-pusing saja ada gitu. Paman, paman, kumis bagus, cetar, cetar. Bagus. Di bidang nak neng lah, anak subo, kijang di puri, raya, resik, boleh cantik. Eh. Kayak mau makan yang urut tak? Tinggal sama surut itu. Ah, tak apa ni. Man, tak, tak, ni. Pada pada ni sudah menjatuh. Kalau cita-cita, cita-cita. Wah, aduh. Kan perlu ada cita-cita tu. Bisa cita-cita tu. Oh, bos ni. Kadang jap ni, kadang jap. Sampura tu. Eh, nika wantah baru rencana aja. Rencana, cita-cita. Ni kondén dadi cai sok magudat teh mancing. Kéné kan orang ajak Bali. Jak siap. Jak nyama saing paling sering pecoglok. Nyama udah tukar kan? Ajak. Wis sing buktiné cita. Eh, kan jadi raga ajak Bali, eh. Angkat aku semeton. Tidak, tidak nyama pedidi. Tuh. Itu, cing, orang-orang bergerak tadi. Cita-cita aja bisa cocok hidup cita-cita. Gitu. Kal kéné kéngkén unduk kami si orang usaha. Uang ci gaje. Uang ci gaje di puri. Ci masih uang gaje. Konen tanggal 1 semua bayar gaje ni. Tidak mah gaje dah ada 2,5. Terus ni menit. Menit. Tadi 1,5. Yang jam menit dua dong ya. Awal-awal ci. Dengan awal ini ada komputer, niko, entah dia. Dan tahu aku mau gonyak sareng balak pada mau coba dewa. Duaning pang wénten hiburan dan iki ning gabung, mangkin medal alias Palungguh Cokor Déwa kadi mangkin. Jodé, jodé. Langkah jelek saja. Aduh. Kenyang. Hah? Bang. Ya. Mis. Ya. Aduh, ini gelah medal jani ini. Ini, so. Sing ada, Len. Hei. Nah, ada sekan salah, ya, Bang. Nah, pipi. Éling Ida kén bawah sajan Ida. Aja Ida lingsir. Nih. Nah, kal orin, kal kerikin, kal di kentos ini Ida dadi raja. Wah. Oh. Raja. Raja. Gubernur Bali. Ci gubernur. Ci tukang parkir. Ya. Jadi, ya, di konen ada apa-apa. Sekarang, sekarang. Ida. Kan ikan oleh aja Ida ini. Ida nak lingsir, pacang ngentos makadi lagi Ida. Perang Ida ini. Udah. Kalau gini, yén ada nak, patut kedamping bang Arda Nareswari. Iya. Oke, jadi raja. Hah? Habis kunci. Iya. Habis Cina. Adi kemo lagu. Ada nih, Ida dong Budra. Ini apa dong jagat ini di Medong. Mak Ida kedampingan ada. Tapi. Sing jepne ada raja, udah jadi raja, raja. Sing lah kurang. Palu raja. Kita persembahnya, Raja Balu. Wah, kemo. Kéwan dah patut kita tuh. Tapi ci sing perlu pusing, sing perlu ci bingung. Hah? Ada sedang. Nah, pun gelah ada di penjara. Eh? Enggak tahu. Oh, saja. Suba ngicén gelah. Kal kedampingan itu apa gelah? Kal den. Oh. Kéto aluh dan tidak sugih. Udah jemas, pipis. Oh. Kayak ukuran semua itu dulu. Cek sing ada kéweh. Nah. Yang suba nak sugih, dia melapis, cek pasti cek kéto. Cek selalu menjalani. Ah. Nah, yang sebut itu, Pak Senggal Kasep kan tahu. Nah, ya. Pak menciri kesugihan gelah. Iya, wantah patut itu. Mulai-mulai, Mak. Mulai. Nis, sudah. Mesti dah. Berapa ini kau? First class. Eh, banyak, masih banyak. Oke, oke. Banyak, masih banyak. Oke. Banyak. Pas dapat. Pas dapat, ya. Pas dapat. Apa teman? Gini. Mak, lu. Ini. Ah, buat sesuai, Mas. Gila. Ini dia. Nggih. Lah. Napa? Lah. Cih. Ulas apa lu? Mis, ah. Mis. Tinggal, eh. Lah. Sampun tuh, sampun, sampun. Pak, Pak. Pak. Oh, ini Pak. Weh, weh, cerita, ini cerita. Itu yang sini. Jangan tenang nih. Tapi sertifikat ya, ingat tuh. Sampun, sami, ya, betul. Oke. Pun tanah. Hah? Tanah 165 hektar. Terus? Mara ya. Oh, tanah. Iki tanah iki. Tanah sisin pasih iki. Dau kita ngata konyak nah. Pasih itu pasih. Nah, nah, nah. Lapangan. Apa tuh? Lapangan sepak bola. Wah. Ini lah, bro. Iya, nih. Atau sebelah lapangan sepak bola. Sertifikat WC. Nah, woi, ini kan sertifikat kamar mandi ya, Boci. Nah, sugih. Oh, gitu. Wow. Gitu, jelas tuh. Wow. Pang sing kaset. Lah, duduk ke jalan lah. Nih. Jadi ke jalan kau. Kau. Jalan, jalan, jalan. Jalan, jalan. Nimpal. Kija-kija laku tuk-tuk ya. Sing nak truna, nak tua. Kene balu dengan orang, eh. Sampiran orang-orang ini nggih. Yén pireng yén Bagong Istri. Nak ten kuping yén bisa mirengan. Nak tubuh yén bisa mirengan. Betul kan suka. Dédén nawang. Mimi kali mangkin nak pada raka. Mé apa dija kadén? Ih, wau cang inget kocap étan parung. Apa ngaran parung? Sangkep, sangkep. Ah, sangkep. Aja, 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 sangkep kéto. Parung lain sangkep. Wah. Aduh. Ada sangkep ya tiang apa nyen? Oh, oh. Yén misalnya alih-alih lah, ada jelas, saya pas ada itu. Sing. Sore kan lah, ini kan. Iya, iya. Makanya sangkep jani ke puri. Nah, nah, nah. Ini kan lah, ini, ini, ini. Ayo, ayo, ke puri. Suba nyak cara patih agung. Kanggoang patih tumén-tumén. Ya. Patih asli. Yén asli bragah, bragah. Yén pemula, tulén bragah. Uling jam 3 i déwék suba mapayas. Amat semangat ia dadi patih. Pang sing pocol kadi rasa i déwék. Dadi patih kekadadak. Uli pajarakan dini dadi patih agung, ada sing tidak. Kéwala yén sing marasa tuah déwék. Wayah ngaba basang, empat ngaba papan, sing bani dini dadi mahapatih agung. Yah. Yén satuang lantas. Adané Ida Dwagung lingsir sakadi mangkin. Yén ngap nglihat, sangkaning apa? Panangkep Ida Dwagung. Sing mula i agung lah kadé-kadé. Wah, ya mula saja. Idup di gumi né sapinaluya mabalih wayang, yén nyidamang déwék. Makejang alih pang sida dadi menang. Disubané karuan lantas seleng kalawan putih. Nganti masiat. Méh-méh ngemasin mati. Pang prasida ngindih ing gumi, ngindih ing ukutan. Kéwala kéngkén kadén uruké, kéngkén kadén itung medalangé. Jeg jemak kayuné jeg tancep. Cah. Ada né wayang di tengah keropaké, kanti pegat lima yo batis gelis. Sing ada nak kedua. Yén i déwék sing nyak kéto. Yén sing tuah i déwék, maan ngitung gumi di pura. Sing jemak mati. Kéngkén. Né jani raosang lantas. Kangin orahang i déwék kauh, ya kudu kadi tepangku. Dumawinan, yén dot idup élah, idup aluh mai. Ia Agung ajak beruang. Nyén nyak beruang ya, Ia Agung. Mani beliang katuk besi. Aduh, jani dadapan. Dadapan ku paruman lamun. Daging mamitan nugra titiang. Bangun sayuwakti titiang ngantenang. Muat kawibawan. Yén nyidang titiang. Sakadi samian. Surya nyinar di tanah jagat. Kén wénten nyamin pada. Kémaon nunas nugra titiang. Medalé sakadi samian. Katangkil antuk titiang pangampih-pangampih Ratu Mas. Menawi wénten titah sané katiba ring senjan, durus déling titiang pawecana. Inggih, nunas nugra titiang Ratu Agung. Madaging minakadi atur pangampih mautama duéné. Duaning medal sakadi semeng, katangkil antuk baudana tanda mati tanda sami. Menawi wénten pawecana sané dahat, jagi katibakan mangda titiang tatas sauni durus-durus ratu pawecana. Sayuwakti patut kadi atur pangabih. Napi menawi wénten sané pacang baosang? Sareng sami sampun mapupul iriki. Mangda uning napi pada. Sabahin titiang kawecanang. Adi. Paman. Maudana-dana mangkin gelah ajak makejang. Pangapih linggih gelah dini di dapura. Gargita nyén kayun gelahé, Paman. Apa ané kawan? Wan kaduegan Paman. Baktin Paman ngapih linggih gelahé dini. Wastu sida panegara. Mah ripah loh jinawi. Tata tentrem kerta rahayu. Dasarin pan praja nitini Paman. Ada nyén gelah buka jani, ngutus anak buka Paman, apang sida Paman, nangkilin gelah dini di paseban. Sing diada lén. Ada ané lakar tetehin gelah kapining Paman ajak. Unduk kawerdan gelahé dini. Ketuan gelahé dini, Paman. Suba sida nyén ngemasang putra dadua. Ané kelihan maparab Diah Dityasari. Ané cerikan maparab Diah. marga swarga. Né nyén anggon gelah, pikayun gelah. Suba nyén menggah da, suba sandang alap piranti, Paman. Yén aliang gelah, tata titiné dini di japura, kayun gelah, pianak gelah ané kurang. Apang sida nyén alap rabi malu tur ngentos linggih gelah dini di japura. Kénkén mirib, yén kakeneh baan Paman kayun gelah. Mana, Gung? Yén inget, wénten kali kayun cokor dewa. Sira sané dadi pacang niki. Wénten kaprapuan kaya kadi sapunika. Yén kamanah ati titiang. Sampunang wangeh cokor dewa, sumanah saya. Tapi jangan awit. Jagat wangeh cokor dewa, lemah di patut. Wénten raris Ida Hyang matur kalih. Niscaya, kan kirang, kan kirang berlaku, jadi akan nyalah, nilai, iriki, itu berapa? Nggih, wantah patut minakadi atur Paman duwé. Pikayun Palungguh Cokor Déwa, ngayunang parindikan jagat duwé, ngayunang minakadi Ida Yanak sareng kalih sampun gumanti mangkin sampun anom. Antos sampun gumanti alah kirang mangda prasida gumanti ngentos linggih Palungguh Déwa. Yaning pilih kangkang. Sredoking ngundi. Dresta sané sampun mamargi ring kudang, wantah sané duuran Ida Yanak mriyin minakadi jangkep alah kurabiah sapunika, ida sané makéngkén nyawa mriyin. Aman. Yén duuran, yén déwan patut punika. Gargita nyén kayun gelah. Atur Paman buka kéto kapining gelah. Adi, ada nyén pangapih linggih gelahé dini. Labuh wacana dini di paseban. Kénkén mirib kayun I Déwa. Punapi? Mangkin, mangkin dumun. Kaniwat tiang miragi napi pawecanan Beli Agung I Laut. Dong okan Beli manten sané kayunin Beli. Pianak titiang kan kayunin Beli. Titiang nak marasa ngelah pianak tunaan benang sap. Indayang ja kayunin. Yén ané cekegan payu dumunan, ané tunaan lantas ten payu. Adi, kakeneh ban Beli adi. Kayun I Déwané cutet apang putran I Déwané alapi rapi maluan. Da nyén I Déwa sumenia, da nyén I Déwa sumanangsaya kapining. Aturang. Suksma, Beli Agung. Yén sampun kénten pawecanan Beli Agung, liang paling titiang ayu. Napi malih titiang sampun ngamargiang séwa mapatra sareng I Cening, Radén Jaya Prakosa saking Medal Pura, Beli Agung. Pilih-pilih I Déwa sampun ngamargiang séwa lepatra. Nah, Paman, cara atur ya istrin gelah, rabin gelah, suba ngamargiang séwa. Balabhadra lan jani Paman maparindhah. Oh, yang telah. Yén sing ancuk kapuhan, nak ngeriuk ya. Yén kok kéné lantas paitungan. Sinah. Kéngkén pematut bicara di déwék kita. Éh, Paman Agung. Dong pocol gelah nadan Paman uli pajarakan mai ka dalem. Cep sing ngelah semu Paman kaping gelah. Udah cumpu tekén panak tumbén gelahé dini dia sari bangunan nganten. Waduh, sampunang pada ngucap kayatu, sané asal ring atur titiang wau ring paseban. Punika kengah sandiwara. Sejatiné titiang wantah nyucuk pikayun panucap kayatu. Kemudian, né kelih kembang, malonang, né alit umur lebih stres gitu. Nah, yén kéto, kekayun semua nyelam. Sakéwala kéné, Paman. Ayo, Paman. Tapi bentang. Tapi. Kéngkén suban Paman. Pang sing icening uli mataun pura, kacunduk tekén panak tumbin gelahé I Widya Sari. Yén indik punika sampunang semangat saja. Banggiang titiang itungan, ya gampang. Ah, ya sebagai apa, Paman? Nggih. Ngiring gelah ka puri. Nggih, durusang. Boleh ngebulan nguruk Tanjung Kancut sing bisa-bisa. Nih, lali. Yén suba nyemak gaé sesak-sesak, yang jagung berangkat beres. Sesuka gelah ketiga oleh dia. Ada lantas bilang, sing ada juga sayang, yén saya ambil. Cek, cek, sutan nika pelungguh Cokor I Déwa, napi malih biang kuangan Cokor I Déwa, sareng dané Panjer Agung, cek puput Cokor I Déwa, jelek-jelek kan? Napi nika Ratu Déwagung, ngéning saihang titiang pelungguh Cokor I Ratu ring aring Ratu, jeg mabinayan pisan. I Ratu ayu, wikan wicaksana. Ida, yén sakada ngedéng-edéng pelungguh Cokor I Ratu. Yén titiang jeng kayun dados pengibun Ida, ten Inggih punika Ratu Déwagung. Sekar, kita masih bisa. Sing dadi. Cara raos silang. Jelek kelawan pada bareng-bareng. Yadiastun naring tiang kemaluan langsung. Yén mula gelah sing saja laksana. Kena anake maosang sing bakal. Aksama pada gelahan bareng. Bibi sing dadi kéto, nyereh-nyereh anake. Dong bibi sing ané jani ada permainan kajeng. Sampun saja titiang Ratu Agung, sarana mararesik sampun, sarana upakara sampun taler, mangda sami sampun nyangkep Ratu Agung. Raosan jemak sarana ring pejang. Nggih, Ratu Agung. Paksa ngalang taji Ida Sang Hyang Baskara. Lanang dadi iring gelah kudian. Nggih, nggih, iring malih. Hari ini aku lapor-lapor. Boleh, Pak. Wah, uyang-uyang bagus loh. Nah, uyang-uyang bagus. Sing boleh. Sing boleh. Apa boleh nih? Dia bilang mau bangkas. Bangkas. Betul lah. Betul lah, Bang. Oh. Kayun, kayun. Éling kayun, kayun, kayun Gusti Ngurah. Mau tangi, tangi, tangi Gusti Ngurah. Ya. Kajeng, kajeng. Jenek saja banyu tiang ini. Niki, niki, tidak kurang, nih. Tidak. Tidak. Ketelu dong. Nah, nah. Wah, ini, wah. Saru, nih. Saru, saru, saru. Nah, ini, ini. Kecil. Anak mogok ganteng. Dia juga. Ada. Jangan lah, Bos. Sakit mata ikan, ya? Mau mata keranjang. Nah, ya. Kemudian ini menunjukkan ini. Apa yang mau kado? Orang. Kan ini ya. Itu belum ini. Ling. Ya. Kemudian hasil ini. Telaga, Ling. Ling, siapa lena? Tetamanan. Enggak, enggak tetamanan. Ling, yang mana, Ling? Yang ada kene. Bayun kan. Ketiga ada promosi. Modern sakit. Ayo gitu. Beli ini malu. Iya, Bang. Ini dengan dia kalian loh. Itu ada bumi yang sinawa. Bang, yang ini. Nggih. Ini ada nak kopi dulu. Nggih, siapa ya? Nggih. Nggih. Lurus. Dalam pusing, nah. Jadilah tinggal-tinggal. Ayo, jalan dulu, jalan. Wih, taman. Wih, bedogol, no. Aduh, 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 larang, aduh. Masa masih dong, masih umur, no. Oke, ya. Pindah bedogol. Pindah bedogol. Pindah. Pindah. Ya, awak. Beda, ada, tanya, ada larang. Lang. Kuat ya. Ya, bisa. Udah, lima, lima. Balik, balik. Warna-warni, jegég, cerecang, terus sekar. Ih, gak cocok, Mbok. Yen Mbok kembang. Mbok sekar kembang. Kembang orang dia. Jangan, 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 Mbok. Ya, senare. Oh, naé. Sing to, sing masih lanang kok iya, to. Apa piye, Mbok, lanang iya? Boleh, Mbok, semua kembang. Iya, masih iya, di Bagong. Kare, iya, Mbok. Kan ngene, oh, jak ngericik, kok. Oh, gitu. Oh, apa piye, Mbok? Ini ning yang kelabang, Mbok. Kan ini kan ada sudah, Mbok. Ini ada sudah. Ayo, Mbok, seket, loh. Ayo, lagi, Mbok. Wéh, adi kéto jeneng baé. Mabénjang, mabénjo, kéto. Yé, yé, adané kok jelas mabénjang-bénjo, dadi kok mabénjang-bénjo, ya, kok. Oh, kéto kan tidak masakan. Kecut. Wah, masakan. Nah, ini kok pang sing ninggalan. Lah, kan tugas ini. Gas, oh. Sekar banter. Oh, sampai ada kena bersih. Nah, apa itu? Bagus saja, mencoba lah, wéh. Duweg ngangai, jak nyak melengis, cara jelema idup. Amat senang idup, dah, latihan yang senang. Ah, caranya. Betul, ini, sebenarnya idup. Jadi ini Mangkin, mangkin, mangkin. Jero puniki sira? Dados wénten kawiyanan titiang. Kembali usaha sing kawéntenan kawiyanan titiang puniki. Nawegang titiang ro anak istri. Titiang niki wantah juru pancing. Daweg titiang memancing ring pesisi segara. Tadaksara wénten aus ngelinus. Punika awenang titiang kaping ngriki jero anak istri. Jero anak istri. Seni aus ngelinus kantos sampai ngriki. Titiang saking alas Pandragiri. Wastan titiang I Gusti Ngurah Kalia. Titiang nénten uning ring dija titiang niki. Taler yén dados titiang uning, jeroné puniki satua sira? Keturunan kalian tidak patuh pada ya. Titiang perak, ya, perak, titiang, ya. Oh, saya beli mana? Saya beli mana? Ini dia punya anu cara jeneng, eh? Tuah petamanan dua bau kita. Ya. Ya, biasa. Okan Ida Sang Nata Ratu ring jagat Gaul. Nah, sampura titiang, Ratu Déwa Agung. Caucau titiang matur wau. Taler bening titiang. Sampun musak-asik titiang palungguh cokor. Titiang nénten uning udianan Cokor Déwa. Nah, sampura titiang, Ratu Déwa Agung. Titiang Ratu. Ini sudah titiang, Ratu Agung. Jeg kangen tiang mireng satuan Ngurah. Ulian Ngurah luas mamancing. Kena ané ngelinus kanti kampung. Ané jani mirip Ngurah. Manis. Ratu Agung Gusti. Disampun titiang ngetangtungan sareng belin titiang. Titiang ngiringang kalau Titiang dadi pamecikang dumun udianan Palungguh Cokor Déwa duaning wau belin titiang sampun. Ya. Ini pokoknya. Baca, Nis. No, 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 di tengah apa di kiri? Kéto, tengah-tengah to. Oh, bulung dilarang masuk. Dah. Oh, Anda telah tiba di Puri Dao. Iya. Bukan nih. Tuh, Dao Pura. Sampun tuh. Sampun rauh kira-kira ya, Bang. Adi suung saja suung bangun. Ya, dah, cek sepi bisa begitu. Kena, kena DP di sini ki. Wéh, Umang berhadiah kok. Ah, Mang Dara. Hah? Umang berhadiah. Ibu berubah ini. Tuh, becik, cek. Tangkil. Nah, ini gitu ya. Nih. Tangkilan, nih. Tangkilan. Nih. Ah, nih. Ya. Yén kéné san puri ya. Oh, san puri sih. Nggih, ini bentar nih. Tuh, ini bukan puri nih. Nggih. Nah, suung tangkilan. Ya, tangkil tiang malu sugan dulu. Ibu. Bui. Ah. Siap. Lu bisa gitu, dia bisa. Ibu. I. Ini saut-saut. Oyong. Ibu. Nah, nih. Raden Ayu Prakosa. Énggal ja Déwa ngidang ini. Wah, énggal yén ibu ngidang. Do, jo mani. Ibi suraté. Bén puan bukan ini. Eh, bisa bukan. Semangat itu kan. Ada yang itu. Niki sampun Raden Jaya Prakosa saking Betawi ya. Ning, ya, nggih. Apang sing makelo I Déwa ngantosang dini. Jadi, kaukin pianak. Bu, nah, ide, Bu. Wis ide. Sing ibu ade, kan, Loh. Sabar, Bu. Sabar. Sabar, Bu, sabar. Cara membuatnya nyok. Méméné tungkot di panah. Ya. Semua ibu pang rauh I Déwa né. Jadi Déwa sangsaya. Adén I Déwa né suba sayaga ngantosan. Kamu ada juga. Ning, Ning Ayu, Mraga Semari. Mai, Ning. Ada, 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 ada. Tuh. Singa-singa demen ada orang. Singa-singa demen. Demen kulané bekul kan. Patuh, bekul. Wah, patuh. Ya, dadane mau jatuh ya bekul. Hah? Apa dekat? Wih. Wah, enggak, Mas. Tapi ini kenapa, Ibu? Kegelan nih. Tunangan. Dia nak ketemu dia sekarang, masa ketika dia tunangan. Nggih, nah ibu sebenarnya nyata karman I Déwa. I Déwa tinggal nampi dogén. Ibu nak sayang kan I Déwa. Kénten yang pewacanan ibu ya. Nak ngiring kan ibu. Paman. Apa? Eh, ada. Niki wénten oleh-oleh titiang saking Matawa Pura. Nawang titiang. Ini ada. Ini ada. Wah, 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 wah. Wah. Wah, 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 wah. Mas, isi ke, Mas. Dah, apa belum? Ini aku mau kumbang kesugihan. Pedih kan. Mata anak luwuk. Hai. Kecil, oh, kecil, oh. Ini si ipikan WC ini. Wéh, kita orang ya. Tetep orang. Ya. Yén sampun kinten, ya, terus ya, ibu sareng ini, ya, ya, sareng hari. Lurus kan tuh? Ampun, terus. Engkén jani. Tuh. Oh. Mangkin sampun Palungguh Cokor Déwa kacunduk sareng calon rabi. Punapi patutné Palungguh Cokor Déwa? Ijo bisa ngurayu nak mau tajam dia nak. Aduh. Lengah, aduh, lengah. Ya. Banyak tanduk-tanduk dia ni. Aduh. Iya. Tuh. Dados anggot-anggot kénten, pragatan karya anggot-anggot kénten tuh. Napi patut Ida sampun kacunduk mangkin sareng calon rabi, rum-rum rayu nah Ida mangkin. Wah, wah, wah. Wah, rayu itu bisa. Tajam, ceki. Kalau bisa. Rayu, itu bisa. Padah. Gua cik, wah, cik, rayu. Ini, ini. Cik, kan. Oh, gitu. Yan Ida ten sida, banggiang titiang. Yén urusan masalah ngerayu, cerik gaé. Ini. Ida nyareng-nyareng manten. Nggih. Dan napi sané orang Ida nyareng manten. Nggih. Nggih, jangan khawatir lah. Mas, masih. Nggih. Yén to gending-gending to, Bu. Oh, iya, kita bilang ada yang raya luwung. Uduh adi sang jegég déwa. Uduh adi sang jegég déwa. Rasanga beli ngantenang buat kejegégan déwa né adi. Rasanga beli ngantenang kejegégan déwa né adi. Oh, sing. Buléléng Sembiring Singaraja. Buléléng Sembiring Singaraja. Jeneng mirip karo Jeneng. Ah. Adi, sing usah ngusak kan sing. Seger ya. Yén upamiang beli déwa pinaka bunga. Yén upamiang beli déwa pinaka bunga. Beli misadia dados ida buléléngan. Beli misadia dadi tamu ini. Arasena semita. Ah. Arasena semita. Arasena kita. Arasena semita. Ara apa? Arasena semita. Arasena semita. Yang sebenarnya sing mau kita. Yén déwa pinaka sundih satrongking. Yén déwa pinaka sundih satrongking. Beli misadia dados tukang kompone. Pang sida beli nglecis-nglecis ini déwa. Bapakmu dagang bakso ya? Bapakmu dagang bakso ya? Kok tahu? Wong ati di bawah bisa. Ya tuh, makan gending, makan gending, gending. Yang istri-istri nak seneng-seneng begending, nak malah ibu seneng kena. Ya, balik tiang kena tuh. Kikil cacat tuh. Oh, kita nggih. Ini ngarang nggih. Hah? Nggih. Gending yang merdu, gending lembut, gending ngerayu. Nggih. Nggih. Jegég sakadi bulan dija buin beli mangalih. Jegég sakadi bulan dija buin beli mangalih. Putih gading, alisé madan intaran. Kulit putih gading, alisé madan intaran. Kenyem ati nyén ngelah. Hei. Yai. Ya bareng-bareng. Gumanti bagia. Andera ra, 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 se. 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 Nah, andera ra, ra, ya. Andera ra, se. Nah. Ye, tarik terus. Nah, andera. Ye. Nah. Nah, andera. Ye. Ayo, nah, Bang. Ayo, tangga. Bang, sini. Cepat, cepat. Siap. Kiwau ya. Pas mantapnya. Ai, Pak, nah. Nah, genten, ai, ai. Tuh. Nek bisa normal, nek. No, rabine nih, rajo tegak nih. Siap, normal. Siap. Udah normal. Normal, deh. Bang Yang, itu, Bang Yang. Nah. Genten, nah. Wah, sing kena pun. Apa? Iya, iya. Kayak ada beli main. Bukan. Kenapa? Iya. Yang tak kira kan bawa jalan ikut dia apa beli? Nyampe kan dia ngajak beli? Nah. Oh, nih. Boleh. Nah, jadi ya ada bukti tresnan. Kenapa genten, nah? Bukti. Aku gagap, cenik gagap beli. Ini baru bunga kini. Kondén nganten sumbang beli bunga. Sakit nganten ni. Tuh bunga. Dengan bang ke bang. Wow. Bunga deposito ni. Wow. Ini nggak suka. Nah, jadi 12.000 tadi. Ya, udah keras kata tuh. Ini nak. Nah, ini nak, ayo, Mak. Nah, ini, Mak. Hah? Aduh. Adi, asal ndak beli sebuket di swarga. Tiang nak sampun pengisian niki Beli Agung. Nah, yang gitu, lantur nak benek, Adi. Nah, gitu. Nah. Galak dong istri, Mis. Mas. Ngambek, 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 ngambek. Adi. Ais. Yang. Adi. Yang. Adi. Yang. Enak namanya. Adi. Baik, Pak, Pak, baik, Pak. Ada, ada. Betul, betul. Ya, kembali. Berangkat, berangkat. Hei. Kalau sedih, ini soalnya, Di. Mis, Mis. Boleh. Yang tadi ida raris marabian mangkin sareng rabin ratu, ratu gedé pekeh, rabi jenik. Yang ampun, Mas, betul. Dipikir yang sampun ngemas putra, tapi ada terus yang berkucang. Usahakan nyanan do duur. Mun duur mati metepes, ya. Dah. Siap. Di. Ini aja di betul. Baik, mau, baik, baik, saya tuh. Ah. Ya, kupi suku pangku, kupi lah semua. Nah, gini sana. Aku mau duit dong. Hah? Oh, cenik. Cenik biasane. Udah, sana beli ngetlak gitu dong. Ih, hah? Oh, nyata. Wah, kayak gitu. Bubuk yuk. Ya. Nah, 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 nah. Oke. Sengkala nak. Mis, jani suba. Pukul Bali tu jadul. Ya. Mis, Jogo Putra sampun. Pokoknya bagi dua. Ah. Ci uli pungsed ke mana? Cang pungsed mana? Ci. Pungsed kedua dah. Ya. Jok, Mis, pang bakat ya lah. Nah, ya. Nah. Yo, yo. Udah. Apa ya kalau orang bekul ini jadi? Weh, Kak. Wah. Ya. Cina, eh. Weh, yang umur 17 tahun, Kak umur 71. Aduh. Oh, tiba Kak. Kuda mau niat. 17. Cang 71. Oh. Cang malu no. 71. Ada unduk kamu belum. 17, lalu baru 71. Oh, masih oke, karena ini masih malu no. Bani, bani kan ada nak cenik. Bani, bani, bani nak. Wéh, yén cenik, gedé nyén suang. Suang apa maksudnya? Suang cenik. Wéh, Kak, yang cara siapa yang mana mabulu? Wah. Yang berbulu, yang mabulu, yang Pokoknya yang mabulu, yang saya ngajak anu. Pokoknya jadi. Bani ngedék ya? Nah. Mai, mai, mai. Wéh, santai, wéh. Jadi kan jalannya bang bakat kan, wis. Ini ada nih. Ya, koplar. Kak, koplar gitu. Yang ini, siap. Hitung yang enak. Nah. Udah. Hitung sampai telu. Yang tidak nangkep bang yang pipis. Hah? Bang yang pis. Udah. Ada deh. Nah, coba tangkap yang. Wis, siap-siap panjak jauh bang bakat. Iki ni manpet ngomong lu. Wéh. Ada tuh si tantang yang kita bakat sih katanya. Nah. Jadi tak pokoknya jok, Mes. Nah, Mes, siap-siap. Jok, iya. Bang bakat, geng. Nah. Ya, lain yo, bubar. Ratu, Gusti sampun polih pangarén becik. Titiang ten mangkat cara bébék sebulu-bulu. Cang, Mas Cang, Ida Déwa Agung Istri. Ning, tangga jamin. Swadarma raga mamarokan kéngkén. Yén nika pangandika, ampura pikantuk titiang. Éling atur titiang puniki, ring jagaté makué. Kabuah punika rwa wineda. Jelék kalawan nak patut kalawan raja. Nak demen liu. Nak ten demen liu. Éling. Makadi anak dadi Gusti Patih Agung. Yén tan benih, wajah Gusti pulang dapat dikecek. Bing, kami saja cara raos seni nara. Rwa bineda di bumi ini sing ngedang palas. Ada jelek, ada lebih, ada kurang. Ling, liu nak kurang. Tapi Selebingkah beteng liu, belahan tani, belahan pasir. Bumi ini lima jadi. Ada né kéné, ada né kéné. Kami buah, Pak. Ketinggalan itu berarti, Pak. Nah, nanging kita mangga Gusti Ngurah ya, ya, apa, apa. Kan tengah maring sastra, ya. Tan ana wan swastra ayu anu. Jadi, tak sayang apa lagi? Kalau ngatur apa ya? Yang penting rasa penting. Nah, sampura titiang, Ratu Agung Istri. Nénten panggih titiang, Ratu sampun rauh. Sesuka tadi nyurah ada di mudiku. Jeg mawowoh-wowoh keasrian kudianan. Suksma titiang. Orang titiang Ratu Agung Istri. Niki sangkaning pasuécan Palungguh Cokor I Déwa. Saudara titiang, nanging niki ring. Napi menanging titiang ngwales? Yang tukang ring perantakan karya, wénten karya yang muncul pagi. Nah, nah. Wénten taler titiang, Ratu. Élo, ngalih ku ngalih. Misi sing males-males itu. Ngiring perjalanan hidup dulu. Kanti ada di hidup ini. Ngiring dua sangkaning. Saking sangkan parani ada lantas iraga mapejangan. Ya. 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 Ngapa, Pis? Nggih. Ratu Agung Istri, wiakti Cokor I Déwa praptiang pisan. Subinaning listu ayu paripurna. Nembé titiang miragi pawecana sakadi sapuniki. Rasa angayu bagia titiang. Olih titiang pamertaning kauripan. Rauh ring pamertaning manah titiang polih Ratu Agung Istri. Punika malih Ida Sang Raja Begawan. Anu jani, Orang titiang Ratu Déwa Agung Istri. Titiang ngiring panglungguh Cokor I Déwa. Napi? Sekar punika, Ratu Bagus. Nika wastané sekar warsiki petak, Ratu Bagus. Sekar punika kayun Palungguh Cokor I Déwa. Ratu Agung Istri. Nika wau sekar kayun Palungguh Cokor I Déwa. Yén kadi sapuniki pasuécan Cokor I Déwa. Kadi rasa jiwa pramanan titiang pacang aturang. Aduh, aduh. Durus Ratu nunggu niku. Tanggiang titiang ngelah sekar punika. Nénten purun titiang nyumpangan sekaré puniki ring Prabu Cokor I Déwa. Gusti, nénten titiang lenggana. Wénten raris anak uning. Apa mangkin? Sugra titiang. Ibu Sari, Nyai. Dong kéné parisolah Nyainé. Nyai! Mai, Nyai, mai, Nyai! Nyai Dewi Sari. Dong sing ngelah pepineh Nyai dadi anak luh. Sing ngidang ajiang déwék, Nyai. Sing pesan Nyai ngidang ngajiang puriné Dalem. Nyai ané suba ngaé cengar guminé dini. Ratu biang ampun. Ratu suba matur sisip titiang. Siap! Siap, Nyai! Bangunan bajene jani. Bangun! Mana, Bang? Cutet. Ragatang jani ikau ya. Yén wantah kadi sapunika, banggiang titiang matiang ikau ya. Malungguh, malungguh. Hei! Ayo, Bang, ayo, ayo, ayo. Hei! Cicing cai. Nista dharma bopak kata lumuk. Wong kéné mirib cai ajin kenangan. Jangan dipala lagi kena cai cicing. Yén alih ngwaki sai. Kénkén ja cara cicing nagih menit di méru. Kéto kena cicing. Setondén cai mati. Né jani waki dot nawang kénkén sujatiné kena cai. Tuh bani cai nyumpangan sekar ring prabon Ida Déwa Agung Istri. Tawegang titiang Aji. Mawinan titiang prasangga purun nyumpangang sekar punika ring Prabu Ida Déwa Agung Istri. Duaning titiang nénten purun tiwal antuk titah Ida Déwa Agung Istri. Wéh, duang cinyatua orang titah Déwa Agung Istri. Wéh, jangan pasang matiang. Nas ngeles sudah mati. Dong milu kapur anak nyemak aé. Kapur, kapur menyesal amat yo. Jak, jak, makan sini jak tidak bu. Nagih uluk pakai mata mata sini. Mula matur aduh kenal. Ibi kita buang kayang mula matur. Madan bintang. Cecek pasang lagi. Nagih mati saya milu nih. Sing nagih mati milu nih. Bang tawang biasane. Oyong ci oyong. Cuy pek. Hei, au iya cai. Mapan langah langgana cai apa kita? Né jani senjata waktu sing kuat. Omongin sangyang itu sakit. Mati sekali. Kor, beli nak ke merata karo icara tuku anom su. Wah, iya. Itu lagi. Kalau mesu, dia pulang, pulang kebatian. Liwat mai ka jaban tekang malam nih. Dingeh bena ada gereman macan. Kadén ja gereman macan nyaga nang kidang di tengah alas. Dong tekaning teka. Dini di tetamanan. Pikul sagrep peken macané. Betul, betul. Wah! Wong benana masesimbing ngorang macan ngamah di kuda. Hah? Mirin anon sing iman. Kénkén swadarmané dadi patih bekas di dini dong. Nyekala macan beliné nepukin. Wani-wani ya kau ya. Nyumpang sekar kamu di dalam. Dijo jang wibawan bumi ya. Beli. Tiang ajak beli dini. Tawang tiang. Iban tiang dadi pepatih, itu masih beli. Pepatih di larang patuh, bang patuh nanti kematian pindah itu anak jago. Oh, ya tawang anu. Itu sudah patih nih. Mirip merasa beli legakan jit gedemo, belus rasa. Yang sing ada kena masa sipin. Yén kéné beli kalah, apa adané uga-uga. Suba seken, ya iku ayu ya ngelah belih peninggalan. Ya. Bongan beli nang dasar. Wéh, nu pinano takon kéto. Dikah dija dua agung istri, prameswari bekas dini dija. Dija sané midah beli pangamatian cicing. Ulian beli kemidah. Nah, né jadi nyén, nyén né midah anak orang. Nih. Iya. Nyén. Wéh. Nah, aduh, beli. Ia non dadi manusa ngelah, ngelah. Pepindah ia ngaktah ia mai, sing kanti pepindah nang lén, moren ia cacah cicing kema mai. Kéngkén kemana? Beli ulian nyalanang titah Ida Dwagung. Titah Ida Dwagung istri prameswari ini. Yang takon gede. Iya. Nyén pesinanggah sang nata dini di puri Ida. Ida Dwagung istri. Petilas saja awak ngempi ke bumi anak. Aeng sesuak beli. Nah, yén kéto ados jani. Ados, ah. Nah, tahu ya. Di pelengan jalan. Jani rasa keselek apa? Aduh. Seken kéto apan raos dané yadi. I Déwa gumanti nyumpah sekar di prabon di Prabu Gusti. Inggih, Aji. Wiakti punika. Tawangan titiang, Aji. Wani nénten nuwun titiang antuk kita. Kita mawinan titiang. Ya wau tatkala titiang dadi mademang ya kawya. Raris rauh pangabih Ratu sané tuwek niki. Wani wénten titah saking Ida Dwagung Istri, mangda titiang ngamatiang niki kawya. Wani langgah ipun nyumpahang sekar ring prabon Ida Dwagung Istri. Élingang Dwagung, titiang kudang warsa sampun mamarep kadi niki. Ngabih linggih palungguh. Dodék kadi nyumpahang sekar nolih Ida Yana titiang. Mangkin élingang. Palungguh Cokor I Déwa, maraga pun peti setiti pralina. Nglekadang idup ngamatiang pamekas jagat. Édahang mangkin iwakin jani. Oh! Sing mengiat anakku kegelah. Saja, cara teriya aku. Pamitan negara matur sisip titiang Ratu Agung Lingsir. Boya ya wénten manah titiang gumanti nyantul minakadi pamargin ipun Agung. Dadi pacang madem niki kang. Minuyang kayun-kayun anu niki tetamanan duwé saking suwé sampun kaupakarin. Yén kantos raris ipun ikawiya padem mriki ring tetamanan duwé. Niki genah suci, asapunapi kadadosan tetamanan duwé. Ten cuntaka tetamanan duwé. Wah, cai matur kaping iku. Lah, jadung jagat niki di dapura. Sangkaning cai kawiya mati. Juga. Lah, nitangan aku ke cai. Mati ayah kawiya. Dosan dini matiang ceratu cai. Mau apa kita nyai kelas? Wah, sing cepet putianan lain. Inggih, yén sampun sangkaning titah panuwun Cokor Déwa, titiang tepurun, titiang mantah sairing. Jalan, Jai. Mana tu? Nggih, nggih, Pak. Jemaah gaé jadi. Bang gaya loh anom sing. Yén duni beli bang mati asih pada perintah. Dong, sepalang ada di kawiyo ke tengah alas, né seripit, né misi macan. Panganten kano mamah macan, kasih ade lo. Di pulangan janiné rasa kéweh rasa aji ngipekan kakang. Apa té makawin? I Déwa makelo suba ajak aji dini ngaturang ayah. Dani nepukin wicara buka kéné napas. Yan kinadamayang aji ragan aji. Jak magoyang prapot. Jani né nuén prapot lantas marapot manabu aji. Para sontok di lingah, para sontok. Kéwala déwa pedang. Aji nunas catu dini di puri. Pang sing nyén sakanto nyén aji. Koroos ngirak dana kapin ngida anak yang. Aji. Dong sampun ya sangkaning titiang. Aji mangkin kena pekewuh kadi sapunika. Niki minab sampun karman titiang mencoba. Yén sampun kadi sapunika. Nah. Pang sing nyanget-nyanget tendukan. Dalang, tutup-tutup aji. Ora, ini suba teked di tengah alas. Yén rasa yang ngaji, né mula pedoman yang idup dadi manusa. Jelé melah itu setata gumanti lakar makan kono. Bekel i manusa, lara pati itu sejati. Mirip jenenga sancita karman ajiné. Kecunduk ajak déwa jani. Né jani lantas. Aji lantas mang. Aji nawang. Yén bena bani lekad mai ka guminé, pastika bani lakar idup. Kéto masih yén bani idup, pastika suba lakar bani mati. Aji. Amuniki minab panumayan. Kadi pangandikan Aji. Bani yén tiang idup, pada-pada. Sinah bani yén tiang mati, Aji. déwané tongos menah. Lasan kayun i déwané. Iya, lagi yang sampun. Hai, bondol, lawanin pelit. Itu masih buburon dini di tengah alas. Cai nyejak makejang dadi saksi. Ni Yanong matiang I Kawiya sing kawan ngelah pelih. Ingat san, pepesan yang mudah. Manjing Sang Hyang Tiga Sakti mata mahkala. Cigria. Kelek sing, kelek sing. Untung makelon niki Anom. Dadi pepatih. Wan titah nampah jelema. Kondén kadi rasa. Man mati ngebek. Marimpas anu kaping kebesaka di suku. Mati. Éh, kau iya, Cak. Mirip sangkan tebel sang sesama kancane. Suba cager tur maning ngibani cai langah langkana di puri lakar nyumpang sekar di Prabu Indonesia. Uliang suba cager kita ne kancane. Titiang nénten makta sabuk sakadi pangandikan Aji. Apa sakadi mangku sakadi punika. Aji, tawaran titiang. Titiang sampun kedeh kayun Aji tadi. Mademang titiang. Niki wénten seselek pican ajeng titiang. Niki anggén sepisanan Aji. Ucap sampun atur titiang. Éh, kawiya cai. Sing jelanggana gén cai. Bani kén puri ni dini makan kita. Dong. Uling pidan ban waké nyayangan cai. Dong maling bakas sayangan. Aji. Dados sapunika Aji mangandika. Titiang nénten wénten ngamandung, Aji. Oké. Sing becik malih. Inggih, Aji. Kadi atur titiang wau. Nika pican Aji titiang, Aji. Ni tawang cini. Ni pusaka mau tama ni. Yén sing becik malih di kamar selaku tinjau makan. Kalau rasa kalau ajin sing makan kamu gitu. Tawang cini. Pusaka bumi kau ni pada pangkalan. Titiang nénten uning, nika wantah pusaka puri, berarti Aji, berarti. Beli mondok. Ini nak kéngkén beli ada di tengah alas. Bro, kamu apa? Né beli cantik lantas ada di tengah alas. Ngalih anak. Né murah tahu ya, murah anak. Kita uya angkat beli panak. Yén malu, yang takon ke beli. Somah beli dikén, ngelah janak di kauya. Mula beli nyaru-nyaru sing nawang, ampuh seket mula sing nawang. Oh, bangus beranom ngebelokang. Sat-sat pinuya mai ané madang, sek-sek di linggah. Lugra, lugra, titiang tuah. Aji, wénten napi niki? Dados perungakin Aji, Padua Agung Putra, sareng pianak padidi. Lugra, lugra, titiang Prabu. Menawi té mangkin galah panamaya. Sih Sang Hyang Parama Kawi, paragayang Sang Hyang Sita. Ring galah mangkin titiang pacang. Sira mangwéh kawiak tiang apa? Yéning wilangan titiang ratu, méh-méh lintang ring selaé tiban sami. Duk kawéntenan puri duéné irika ring urip kalinjek déning jagat Betawi. Mawastu raris anjir panuduh Cokor Déwa kalih. Biang Cokor Déwa kalih. Kémaon aksamayang. Boya ja sangkan titiang ajerih pacang padem ring ranang kanta. Boya ja sangkan titiang tuna bakti ring puri duéné ring kauripan. Duaning sangkaning kedah wiakti manah. Mawastu duk kalih palungguh Cokor Déwa méh-méh kantun barang duk kalih. Mulai bakti ya. Ini lantas jeneng ada di alas padang. Ida Ratu Putra. Angkan beli lantas pianak. Gumanti sing katanggah dening para pangabih-pangabih puri Betawi. Gumanti sida kantun nyeneng palungguh. Laksamanya. Suwe titiang jauh. Matur ring palungguh. Udah habis sama Gisi. Bro, bro, jamuan, jamuan. Ida Hyang Palungguh Cokor Déwa, aksi ring telapak tangan sami. Irika jenar sang kawéntenan tanda jatra. Asing-asing sang metu mriki ka gumine. Sang sané mbah jero adi ka jagat, sami punika madué ciciren. Puniki sané sida kabaosang cihnaning wetu. Niki cihnaning Palungguh Cokor Déwa, wantah dosing ksatria luwih saking jagat kauripan. Niki manis niki, pinaka dadi pusaka duéné, Ratu. Duang sampun kadi punika, sampun bicara. Itu hasilnya. Sedeng menah jadi dalang. Mangda kita kuningan antuk aja kita ini kuning mata kita. Dalang dari kami. Inggih, pada pada Ratu. Gumanti tatasan inggih. Pamargi duéné ngiring durus-durus membantu. Boleh, boleh, tangkil aja. Ada sanggup itu. Ngiring, ngiring, ngiring. Nggih, nggih, masih papan aja. Eh, Nyai Tinggil Sari. Ulian Nyai suba ngaé cemar guminé dini. Sing buungan pragat Nyai jani. Mana kok? Ya. Bawa pulang raos sampai di paman. Cepat. Pragatang jani Bibia Sari. Yén indik memanjang, sampunang suara. Ayo, jangan lupa. Hei, Bibia Sari, Nyai. Nyai, ané wis besik nyantulang-nyantulang Betara Mati. Né muani sing bakal kematian, ané luh kematian. Eh, sayangku. Dong dakenan song mengokak dayan cai. Sing kedayan cai. Suba sinasakan kue cai. Kéwala ngirdon cai macan galak bani matiang kambing dua. Pasti kéwala. Cai patih pedadan uli pejarakan, teka mai ka Dauh Pura. Mula bakal ngusak asik jagat Dauh Pura nyama. Ya. Put. Aéng sang sesuatu mati bodeng. Suba makiré mati mun nyidang nyatua cicing. Waké misadia matian suba nindih ané madan patut. Kéwala laksanan cai ngliwatin pituduh Widi. Ané wenang nyabut sahananing sarwa maurip tuah Ida Sang Hyang Widi. Né cai marasa iban cainé Widi. Siap. Nah, ya Widi, nah, ya Wéda, nah, watu, wati, cising, lamang, luk. Mati. Eh, muncuk keris mati. Omahé Sang Hyang Kala mati. Sing suud-suud cai wéh kuda dini di panagaran. Inggih. Matiang panak. Ambil lulu matur sisih. Iwau wénten titah Ida Dwagung Gusti Prami Suhari, mangda titiang madep margi dayane. Ih! Duang cai ratu kapining gelah. Satya Agung. Yén tedung jagat iki didong. Pamitan. Jagat Palungguh Cokor I Ratu, murdaning jagat pamungkas. Wénten ring Palungguh. Nah, yén suba kéto, gelah sing suka. Sudah, magedi cai. Magedi aku. Magedi, magedi. Mulih, kita mulih, mulih. Ada yang pamidih aji kapining Déwa. Sudah. I Déwa lakar jatuh karmayang aji. Ngajak beli I Déwa né. Kéngkén mirib kayun I Déwa. Ratu Ajeng. Nunas sugra matur sisip. Yéning sampun kadi asapunika telepon kanan. Titiang wantah sing Suksma aji. I Déwa kéngkén. Adi aturang titiang. Suksma aji né. Paman Weda. Suud yén paman ada ditu di tengahing alas. Dini yén paman mamarengan. Apih linggih gelah, apih linggih putran-putran gelah Gusti paman. Dan gelah lakar nglanturang pamargi kemu ka tengahing alas. Ané madan ngwan. Nah, Paman, wau dana-dana mantrin gelah ajak ngejak pangapih linggih gelah penting. Né suba madan panumaya galah. Nah, Paman matengkas, titelin pakerap kampian putran Gusti Paman aja. Nah, Nggih, bro, bro, ya, Pak. Yén sampun sangkaning titah, gumanti ngayah, kiri-kiri kulit kapan yang turun tiwal, pakai yang. Semoga Paman lancar. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami pamekasné sareng titiang. Kadi asapunika diwau sampun mamargi drama gong tradisi Duta Kabupatén Badung. Suksma dahat aturang titiang majeng ring Ibu Putri Kostra. Matur suksma Ibu sampun prasida rauh wengi mangkin. Taler matur suksma majeng ring Ida Dané pangrauh sareng sami. Nénten lali titiang nglungsur geng rena pangampura menawi kakirang langkung ritatkala titiang ngénter acara puniki. Maka wasananing atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Salanturipun titiang nunas mangda ledang Ibu Putri Kostra ngarahin sesi foto bersama.